Bangladecór bordarottún uçí baiccát, ó maa boinain ókkol, añár hotá fúnile tuáñra amólor sáte fúno yián. Maiyafuain uçí baiccár mazé morotfuaindóre tó morotfuaindór sek gorér, teblet asé né. Maiyafuaindóre hombolor gíra diyaró bútore góla goijjé. Hálor háñsat, doijjar háñsat gólai baade uggúa maiyafuaré adá gónta sek goré, hombolor bútore ki goré Allah zane. Neeli baiccát bazu maiyafuaindór sukór faní zari zargói, ar bazu kiyóttu gol lage né, añci añci zargói, ar bazu kiyé nammo hala goi, tattú zeddúr guccá gairot asé eri ziya. Hotá buzí faron né? Ekzone añáre goto foóru report dedde, "Uzur, onorattún iín gairot nuaiyín né, onorar maa boinaindóre onora héngori aró kella di feçot den." Entún uçí baiccá ze Bangladecór mazé. Tebele sek goré de bóle de maiyafuaindóre sek goré de morotfuainde. Hoçé bái, ze zagar mazé beça ekzon baade bafe baade biyaiyót de bafti adde Allah adde no faribi. E biyaiyót de mator ziyór bútore adde no faribi, sai no faribi. Farer né bái? Hé maiyafuar bútore adá gónta maiyafuaré bútore golai sek goré fam mane keéngori goré fattá nái. Ekzone hoódde, hoódde añí boin uggúa baáni uggúa loi Saudi Arob zadde barái dito zai, zaidde héçe adá gónta sek goijjé, neeredde háni aái nai. Ki sek gorédde bái? Teblet sek gorédde. Iín añárattún gairot nái, ódode zargói, aijja aindóde zargói de, bolor tole money bag uin loiyúa. Money bag sinódon zodi hoilan de. Ó Allah, zai kual sai kual zati maitto mone hoó. Engole tuáñra moloiyottú de engori bet fure mone hoile añár bútore bara agura attú doi no. Tor gam mazé át dile añí moloittú menne gori attú bet furibo. Tui zodi musolmanor mela fua no óite attú dolla bet no foitto. Ó musolmanor maiyafua, Allar nobi duniyattú zaibar somot mazé dormo yián añí molori yó gosái di dilo niya. Diye né ze? Dormo yián hono harone tarak óile gudat, ó bái, duñri cíkkala hono lame? Gudawala lami aró za fare ta. Ker golai di fare, naçi di fare, formuni mari fare. Tarak naçe né ze? Gudar girós óile hámaka naçibo, ailla fua óile gúm zaibo, ói táibo. Zaile itar gudattú zargói hala isa, attú ki gunari. Hotá buzí faron né? Islam dormor gudar girós añára moloi ól, añárattún fet fura furi maiyafuaindólla. Gar kec añárattún for fambar ówa foribo, gar louwe fuñce no dóre, louwe zale fuñce dóra foribo. Foribo né za bái? Foribo né bái? Zamuinnattú 3 mac baade ala hospital gosái diye hoddúr norom ói giyé de kuaruwa. No fúno ala? Inattú hóbor asé, in dinor hóbor dine dine zamuinnattú ela hodún. 10, 12, 13 zon azi gili de hoddé ekka ekka hóbor fai bóle aijja ekzon hoddé Allar rahmot. Uzur, añár boin uggúa gili de hóbor fai, macállah hóbor fai, goi tor boin ela hoçé, hoddé hospital bóle Allar rahmot. Hoçé bóle de? Ín onora hoói no faribo, zamuinnar mala fua 10, 12, 13 boro 3 mac baade hóbor fai de, ín onorattú hóbor nai re. Musibot sor pe keda, tob bhi tora gum zai mora. E musolmanor fua, aziya matar uore musibot uçí far uçí man bori. Aziya gorom maze musolmanor fuattún hono ekkán sinta nai. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر اس طرح کی زندگی۔ Yuhudir bazaror maze musolmanor maiyafua uggúa burka gat diyaró, maiyafua bóle dud besito giyé pegamboror zamanat. Har zamanat ó bái? Pegamboror zamanat maze Yuhudir maiyafua dud besito giyé de thaimot. E maiyafua dud besi baade hoijja galebar hoijja duanot zai. Dó banaibar harone goille thaimot Yuhudi uggúa cóitani gorí aró maiyafuar fittá ottún hoorore kesila hári diye, hári diye mottor maiyafuar sodor dagi. Etunor maze musolman uggúattú bordac no óiye, ze Yuhudir fuaye e maiyafuar fittá ottún hoor hári diye kesil ói, Yuhudi tar uore ekkubare hamla gorí tare mari félaiye. Etunor maze musolman ibare, ó musolman morottu, aziya tuáñr gairot hoçé giyé, حکومت ہوئی ہماری الو بنی رہی ہم، ضیافت ہوئی ہماری بھوکے مرے رہے ہم۔ Aziya añára musolman ókkol, e zominor girós ói baade aziya añára ze monan goródde no niya, goródde ne de. Aziya musolmanor morottu ettún gairot ar óitto ne. Aziya iba mor cúddor boin no óile mor musolman boin no niya. Allar zate pake Kuran formar, zetún musolman duniyar maze Amerikar kunot ók maiyafua ibá tuáñr musolmanor boin. Óine ze Ostreliyar kunor maze maiyafua uggwá musolman uggwá duk far de ibá tuáñr gairotor maze tuáñttún gairote bordac no foribo. Hozorot Umar ibne Hattab rodiyallahu taala anhu formar, zodi doriyaye Furator hañsat honó uggwá ek bosóijja sóol zodi faní hái no fari, kiyór hái no fari moijjé de óile, Allar zate pake kal kiyamotor maçor maze mui Umarottún sual no goribo né? E Umar, tor hókumotor zobanar maze, doijjar hañsar maze, sóolor ek bosóijja sóol uggwá faní hái no fari mori giyói. Ibar hóbor kiyá no los buli ói, Allar zate pake no dóribo né, dóribo né de. Ó musolmanor morotfua, buçar maze cíyangor bái zena goró. Thailandor maze tui macállah tuáñr tobar besi bile tui hoiyó no faror. Eçe gorók, eçe gorók, Bangladec turi bacce matte ebar sek goribar bana loi. Tuáñr dorbaror hombol girat golai zena gorók de óile, tui musolmanottú gair maze gairot tuáñr de óile, kal kiyamotor maçor maze pegambore tuáñre Hóuze Kosor mani Allar kosom no dibo ya. Lati mari mari nera dibo bole forista ókkole. Allar nobi hoibo de, iín de mor ummot, iínore kiyá Hóuze Kosor faní háite no dor? Iín tuáñr ummotor nam manaccíl de, musolmanor lai taráttu fet no bure, musolmanor báfana sinta no gore, dinor báfana dinore tará bodoli félai. Tóile ó bái, añára morotfuain ki boni giyói? Ó bái, bolod goru ek mar boitta dóra addo harul fúañti sorer. Harul ubar fiçor maze areggwá bolod uille foijjonto e bolote duc marer goi no mare ze? Mare no bái? Fúañti bolod uggwá, harul uggwá, hono zodi kilo sorer de óile, areggwá bolod zodi hé harulor gar uore uçer de óile, e bolod iste bordac goi no mare. Aijja añár musolmanor boinor gar uore cíyangor fua uçer de, Thailandor maze Allar kosom uggwá maiyafuaindóre bole, uggwá maiyafua loi 1 lak molai tiya hamaiyé de asé bole. Ho lak ze? Cúndor maiyafua zibá asé ibáre rakí dibo, rakí diba de, zaidor manúic ókkolore besibo ek raite 1000 tiya. Héndilla 2-3 mac rakí diba de, 1 lak tiya, e musolmanor fua, Allar kosom tuáñlla to jonnot nai, Allar kosom tuáñlla jonnot nai, Allar Kuran ma Allah formaiyé de, Rosule formaiyé, "ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة", Allah tin kisímor jonnot haram goijjé. Onoráttu guccá uçér ba Allah, moulovi sábe en gorom gorí kiyá hoór? Bordac nuwai hoóidde de, bordac nuwai de, añáttu gúme no dórer. Héçe bútore Allar nobir hádis mutabek, "ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة", tin kisím manúicolla Allah jonnot haram goijjé de, héçe ek kisím óilde ze nizor zor fuare zena gorí lagai diyé. Razir obbot uggwá thík asé. Añárar maa boinainde ziín gorér, bari fisé gorér de Allattú, maincóttu luhai gorér. Aijja tuáñr dorbarot tui fañra mitar gaththí diyaró, tuáñr dorbarot tui nasta bóri diyaró, resúmbor botol diyaró, cíyangor fuare dór de, e bolod, e gada, e goru, e muc, hári dili de. Ítara agat amar nosib no diba. Zeder fuare, onora aijja mosola boyan gorí de, ze decór hé bozur murti no óibo. E decór mosola yián na, ze honíke zer fuare buçor maze cíyangor fuaindóre gosái diyé, híte musolmanor dormo sóddo nai. Ar héndilla tiyalla zamai luwalla sofor gora haram. Honó uggwá manúic Malaysia tiyalla zar dóile Allar kosom córiyotor mosola, hítar sofor gora íba haram. Zer fuare buçot tuli diya, zer fuare zamailla Malaysia diya haram, onora duniyar alemottún fusár lo. Ar hotá onorattú zodi, onora oinken no gorór dóile, onora biccác no gorór dóile, onorattú zodi dil cánti no dóile, alemottún tiyar name sofor goron nan jaiz asé né, fusár lo. Allar nobi Buhári Córifor rewayot, "لا تشد الرحال إلا لموصل", duniyar maze tinnán mosjidor maze ebadot goríbar baade honó mosjidolla, honó zagalla sofor no goijjón Allar nobi. Mosjide Haram, Baitul Mokdisor mosjid, baade Mosjide Nobowi, Modinar mosjid, e tinnán mosjid baade honó mosjidolla sofor goron nan, honó zagalla sofor goron nan, tiyar sofor jaiz nai, illa dinor sofor ki asé? Hójor sofor, dinor sofor, tobligor sofor jaiz asé de, oinno sofor ki nai, jaiz nai. Aijja onora zer fuaindóre beça loibálla, tor zer fuare beça no óile cáhawot mori dala hái mari félai gorí, cáhawot mori zogói. Tó tui cíyangor fuare gosái no dis. Toón hoódde né zela? Ela hotá buzí faijjó né onora? Onora niki aró kúli ówa foribó hoó. Aijja óre Bangladecor border mazé BTR loi tabbe fuain loi goré zena. Iín onora sóiyi hotá hoóidde. Eçé cíyangor fuainde goré zena, Thailengor murar bútore goré zena. Maiyafuaindóttu morotfuaindór nastagún hári loi bóle, maiyafuaindóre de. Dere kiyá dóro rakí de gaza na goittó duitó. Aijja babe hoódde añáttu futunire Malaysia de. Tor futunire Malaysia de ki goijjós de tui? Age bar na hoó? Age añárar maa bafe mura sandi gorí bar na hoó? Háiye né de, ela zer fua Malaysia ite gussú de hátte né de baf. Allah buzibálla toufik de, Allah hoittí wazor cúru kile goijjí, añára Arkanor musolmanor morotfuain bolod boinni, maiyafuain gai goru. Aijja gai goru ibar fiçor fore, ze uçíbo uçók, añáttu gairot nai. Bolod goruttú to gairot lage. Allahu Akbar. Musolman bóle eçé waz soler, óre bidiyó ma tali maijjar. Añára no ki Allar Kurane hoódde, "Ulaika kal an'am", te bolod gorur dóilla, "bal hum azal", bolke tattú aró gumra, bolodottú aró gumra. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Aziya añí molottú yó onota nai, mastorottú yó onota nai, daktorottú, bana foicá, bana tiañ, bana tiañ, bana tiañ, bana foicá. Allar zate pake buzíballa toufik dan gorouk. Hozrote Umar bin Hattab roziyallahu taala anhu. Hozrote Umar bin Hattab roziyallahu taala anhu Madinatul Munawwarar mazé Roziyallahu taala anhu zomanat Hozrot Umar Allah bóle, Rumor badcáye hadiya udun di beçar de ki hadiya? Uggúa cúndoijja rongola, uggúa fadi di beçar, uggúa bóle cúnar botol sonduk di beçar, ar uggúa Hozrot Umar Allah atoror botol di beçar. Ze atoror botol loi honikor kooror mazé zodi kaporor mazé, honikor lebasor mazé ekka bóra di dóile honodin kúcbu no zaibo. Ar uggúa Hozrot Umar Allah bicór botol di beçar, ze bicór botol honó ducmonore ekbar fúañ di dóile, e ducmonottún há no foribó, foila mottor moot ói zaibo goi. En gorí di beçai. E Rumor kañse dite Modinatul Munawwarar mazé goile zottor mazé Hozrot Umar bin Hattab roziyallahu taala anhu mosjidor mazé gúm giyé. Manúic ókkolottún fusár lor, ó Modinatul Munawwarar manúic ókkol, tuáñrar bútore Umar bin Hattabor kuthá honnán, íbar bilding honnán, íbar ofis honnán, ekkán hoó na. Ettún mazé Hozrot Umar bin Hattabor sáhabaye keram ókkole hoódde, ó Rumor kañse, añárar Khalifatul Muslimin Umarottún no bilding nai, no ofis nai, no honókan cokidari nai. Mosjidor mazé ratiya seton urguma tono zira, seton tono zira aziya gúm giyé ba Allah. Tuáñttú ibálla dol óito mone óile mosjidor mazé dol ói giyé. Dol óito giyé de tamam Hozrot Umar, hé durama meçir mazé neçat, tor uggúa 34 decor president, gaar mazé kurta loi neçi roi. Rumor kañse dekí giri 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 hafer. Hozrot Umar thámbai giyé goi. Ó ma, e hafor ki, añí honó zalem badcá no. Hétorar mazé Hozrot Umarore hoódde, añí onolla kañse aiccí de Rumor badcár torfottún. Hoódde ki loi aiccó de, onolla uggúa de cúna boijjá sonduk diba onora loito. Hozrot Umar hoódde angói angói. Aní diyé iín, añí háibar hók nái, iín kúle musolman ókkolor hók. Duniyar dam diyé né to bái? Honó no kiyá mator? Hók hotá hoilé kiyó no matibo. No matiba de no bái, onora to ar waz gom no lage de né? Gom, onor waz añárattún no hárer, memori ye no lor, héen gorí añí waz bon gorí zari gorí. Ar zindigit waz goittó no aiccúm. Añí hók hotá hoór táikkun de, gór cé añár sina sai ki goríle forok goi. Guli fori bade hotá. Eçé no, añí goto bicíbbar Bangladecót 4.5 gónta waz goijjí. Eçé yó hoi aiccí de, eçé de, tura binnasor maiyafuain ókkol nera di aró, házinna górot gola lagi de, 500 bosór sorot de, gaa besor din hoçé bái. Aró hoiddé de bafore. Hotá no buzón niki de? Ín bana onorar hoór moulovi ibá añára zan buinna aile bana boke de, en buijjó falla. No, alhamdulillah, Allar zate pake hók hotá hoibálla demak diyé, hók hotá hoibálla akól diyé, hók hotá hoibálla Allar zate pake zuban diyé, hók hotá hoó táikkun gór cé nizor sinar mazé niki fori zagói. Guli fori zagói. Hozrot Khalid ibne Walid hoódde, añí 100 lorair mazé giyílam, honó lorair mazé Allattún no magi de, ó Hóda, añár moot gor buli hoi. Kintu añí moriddi, góror mazé, ceçar mazé uñth more fán, goru more fán. Ó bái, moot no aile honikere honike mari faribo na bái? Zogaráiballa neçai den tuçi zo foribo Allar rahmot. Ín Allah ziyán goré, híyan kiré ó bái? Óibo de. Allah ziyán goittó no sa, híyan zominor mazé óibar nái. Hozrot Umore cúnar fekki hoçé di félaiye de ó bái? Kúle musolman ókkolor baijjot ókkol di félaiye, añára faile ere háiya mari dir, kurbainna goru aile háiya, héntun gussó gun zer fualla, ar hodún fuana gussó goríballa, addí uddí gun hoçé di di ó bái, somajot di dir barat gorí. Añára beci gom manúic no ni? Añára gom manúic no ni ó bái? Héndilla zodi añára zodi honikor zahator baijjot honikor asor dile eriya, kene hoor niki, masor lessai mari niki, cíça zai mari niki, dara zai mari, fatta nota. Tiañ di kina añára ki óiye goi, añí moulovi ottí, mastor, daktor, profesor, bekkún diriya. Tiañ di kile boci zai. Zai goi ni ó bái? Hozrot Umore nisi boci loi ki, ei, añáttu inor dorhar nai, musolmanor beyanot golai de hoiye ki no hoó bái? Hoiye na? Aziya zer fuare zamai de hotte Malaysia, tor zer fuattu zodi zamai roibálla zodi betottú tiañ no táile, héndilla duniyar mazé tablet neille, ze tablet háile cáhawot mori zagói, há goicé na, tor fuattu ar biya gora no fore man. Héngori ke zaibo zamai diya fore. 3 mac foijjonto cíyangor fuaindóre hospital bótti gora foijjé de. Aijja ekzone hoódde ze hospital bótti gora foijjé bóle maiyafuain inore. 13 zon na 15 zon asé bóle. Añárattú guccá no uçér né ki de? Uçér né bái? Aijja Kuranorottú sóor gustor rakibáre bóle honó moulovi fotuwa di faribó né? Musolmanor maiyafuwa íba Kuranor monzil ammá de íba sina ammá de Kuran asé. Íba loi aró tin bái aijja cíyangor fuainde kafer ókkol ayaci gorédde, oinno zaga ammá besedde íbare, bóri ammá de íbare besedde, onottú gairot kiyó no óiye aijja? One musolman buli hoódde no de, bolotottú beci de bilamma soródde re gairot aiyér, onottú gairot nai. Rasta kurottú to gairot aiyér, ar kuñrir fore aijja kiyá uiththó buli hoilé, ora ki no ora zo bái? Aijja añára ettór begairot ói, hoilé añáttor hoóde moulovi ókkol hok hotá, mumera hotá, héinna zammuinna, añár boin uggwá bóle beraitó aiccé zammuinna, eçé yá ta kutra dhahottún. Ó malle, tuáñr bái né, e guza hoóde beçi, endor hoóde butra bara hotá hoóde. Sudir butra bara maincóre tui lagai dile, yó, tuáñr hok hotá hoóde ni? Nake matá zo bái. Híba yé raitta anda zene eli aró morot toile mis goille hotá hoóde na, no hoitam bóle. Tui Islam dormor farattún eli zagói, toré no lare Islam dormottún Allah hoóde. Tor Islam dormo ne ar to hono kemai na, tottú Islam dormo kobul gorí ki hoóde? Faida hoóde. Añár boine gotá raitta hoóde, óttu zammuinna ki hoóde, ere beçi endor ekka beci hoiyón niki kiyá? Beçi endor hoibálla buli buli de, añí moulovi beçi endor hoibálla no. No buzón niki de? Yíanor maiyafuain bóle ziya, ó malle, tuáñr báiye guza moulovi beçi endor hotá hoóde, gaf baze ban gorí, fure ban gorí gorí. No foribó de, tui Islam dormor oindora diyo, fanattú niya no foribó na bái. Foribó na bái? Ó bái, foribó na bái? Nosiya mato bái, ó muhtaram buzurgo dusto. Hozorot Umar ibne Khattabe tiyare dam diye na. Dui lombor ammá de hoóde kúcbu ainno de, ator uwá kemore dese na. Fuñcai bade tor ammá de Hozorot Umar tiye bade, Mosjid Nobi sen ammá de, aga gura cúri di filai, añí ezzone ekka fuñitam, Kuran ammá de fuñi bare ban. Añí ezzone hái unde kiyó no dim hoi ki no hoi ze. Ín zohá tañr bái baitto diyé de, añáttu guñça háa foribó. Ibá kurbainna goru, añár báiye di feçai de, añáttu gaga gom háa foribó. Somai somai bekkún ki de do bái? Onora zane añddi de ne ze? Ó bái, feccuwa, añddi, dañra, bekkún somai solla ne? Gusso gom bóle tará ziyain dodda, bouwain dolla, tará sik gusso háibolla. Ó Allah, coriyot hondilla moza óiye dekto ne ze? Dóilla gusso gún taralla, Allalla añddi gún bóle. Iín agor kafer ókkole goittó de ham ókkol eriya. Allalla tarar basura gún, taralla gom gún. Eén uggwá hotá asé ne ze bái? Hozorot Umar ibne Khattabe hoódde, añáttor ekzone gaga no fuñiyum, añáttor bekkúnottú fua foribó. Hozorot Umar añáttor bekkún zomin ammá de cíçi di filaiya. Tin lombor ot dar ki ainno, onolla uggwá beci cúndor maiyafua, one ayaci gorí faro fán, one zibon gorí faro fán, uggwá badi hadiya diye. Hoóde angói maiyafuar de nekab tul sai, nekab tuille mattor saá de maiyafuar beci cúndor, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ó Allah, tui enken borkot wala, tui enken cúndor banainna. En hoi baade maiyafua barzu, sai baade den dhikka man dhikka firi sar, sáhabaye keram boi roiye, e tuáñrar bútottu maiyafua ibare hone ki biya goriba de asé ne? Etón gulam uggwá tiyai giyé goi, hoóde, "Ai Umar, mui gorim de biya, za, biya gor goi." Di félaiye né maiyafua? Di félaiye né bái? Híyar boro dar ki ainno? Hoóde, onor ducmonolla uggwá bicor botol ainnom, ze ono ducmone zodi íba ekkena gori fuñodde óile, íba ekkán isfon abut há no foribó. Hozorot Umare Bismillahir Rahmanir Rahim buli hoi, attún ar nofsottú ducmon nai buli hoi, gura filai Hozorot Umar bihúc ói fori giyé. Gattún gam zati, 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 zati Hozorot Umar húc óiye. Allah zate pake bicór zoriya one hálak goijjé né de. Man lahul maula falahul kull. Ze Allar óibo, duniya tar óibo. Ze duniyar óibo, Allah tar no óibo, sai ekkán hotá mone raikko. Ze Allar óibo, duniya har óibo de, tar óibo de. Ze duniyar óibo, Allah tar no óibo, ekkán hotá mone raiba. Tolla hoiti bái o muhtaram buzurgo dusto, duniyar don doulotolla, duniyar foicálla, duniyar izzotolla, añára morotfuain gún bolot no boni, maiyafuain gún gai goru no bono. Añára to hotá bolot gai goru hoile ekka duk lar falla, ín Allah age hoó bilai. Ín añárar gairot bordac no ói hoó zatte. Yíat gile Rohingya maiyafuaindore zena goijje bole, uáñt gile rep goijje, uáñt gile ottiyacari goijje, uáñt gile hoóde zena goijje, mane añárar maiyafuaindore gori ki abar tore? Hozorot Bibi Sarrare hodin hoilam ore uá. Añárar uá sommaze Feroun badcá timmot tainne zena goribálla Allar dorbar ma foriyad goijje, "سن لے تو مولا میری فریاد کو، آ تو مولا میری امداد کو۔ حد سے اب تر ہو گیا میں، حال میرا ناسازوں کا، کر میری امداد اللہ وقت امداد کا۔" Ó musolmanor maiyafua, fetturi hoó, tará buzedde, moloi añára gail der, hén buze, ó bái. Operecon goitto logile dhaktore gura ga fet siri feler fua neelaibálla. Óine ze fuñc neelaibálla, dhaktore rahám goijje de niki, ó bái, niki ducmoni goijje de? Mato, bekkúne mato. Bodda gorí mati no faribá? Rahám goijjé né ducmoni goijjé dé? Daktororé ne tiañ diyaiyór ne gail diyaiyór? Toi aijja añí moloi, maincór ruháni añí moloi óti zedún wazi moloi asé, córiyotor taalim toblig goróinna asé, bekkún maincór kolbor mazé biyaram ódina operecon goróinna, daktori goróinna, hítararé onora tiañ no dó, ar gail kiyá dó? Moloi óle bútore baror hotá hoó, moloi óle maiyafuaindór gaát bazar hotá hoó, guccá ki ór? Daktor óde no hoirá? Daktor sáb, one añár fettú sirila, añár gagánoré hana gorí dila, añáttu 50,000 Bangla tiañ loila, daktor óde hoirá asó né? No kiyá mator ó bái? Moloire kiyá hoór? Ó bái, nobi di feçaiyé, Allah zominot mauluma di feçaiyé, fukaha keram di feçaiyé, in bekkún di feçaiyé de Allar zate pake maincór kolbor biyaramor dabai goríballa. Óine de? Uin bekkún maincór gaat dabai goríballa. Aijja onora gaat ziyán meçiye hábi laibo, hábi laibo né de? No háibo bái. Meçir dimottor foran uçí zaibo. Ó foranora doijja, andar górot loi zai abar duar kiyá banilar faraillaya doijja. Ó foranle, ami zargói meçir nice, tui tákor uore foran, tui tákor uore. Daktor boiddo aní tore zottone rakíle ó faraillaya doijja. Andar górot loi zai abar duar kiyá banilar faraillaya doijja. Ó foranle, tin din bade fosi zaiboi, tin din bade fosi zaiboi, cúnali háiya re foran, cúnali háiya. Ciña bacor gula di di fir hole dibo re ó faraillaya doijja. Andar górot loi zai abar duar kiyá banilar faraillaya doijja. Ó bái, hodin bade zaibo de fosi? Tin din bade koborot dimottor fosi zaibo de ekkán tuáñr gaa. Aijja gaa yíanore hefazot goríballa daktore 50,000 tiañ di faror. Aijja tuáñr kolbor mazé biyaram dóijje de, zoñr dóijje de yá. E zoñrore sariballa, e kolbor operecon goríballa, e kolbor biyaram dur goríballa, moloiye tuáñre tiañ sára, moloiye tuáñre aijja itarár mazé na hosta goijjé, gusto loiyé, moloir tiañ itará tañí dibo, no hono diba né de hoó na? No diba, ó maiyafua, tui hono din moloire uggúa saát no dibi, ottá bát no dibi, moloiye tore gaa gaa mana, moloiye tore dabai gorí diba de, moloire bonnai goródde maiyafua, tui kobira guná goijjós de no niya, goijjé né zo bái? Ó foranle, ami zargói meçir nice, tui tákor uore foran, tui tákor uore. Ciña bacor gula di di, ó bái, kiyór gula de ó bái? Gasór dóilla no bái. Ciña bacor gula di di fir hole dibo re ó faraillaya doijja. Andar górot loi zai abar duar kiyá banilar faraillaya doijja. Mura dekíle, zol dekíle, bak balukor dhor le foran, bak balukor dhor. Dhor lage no bái? Ó na, age murat gile, murat gile furikka, halot gile belikka, Allah zaiyum hoikka. Ó bái, zaibar sómot accíl ar agor zomanat. Ela yián to gosol lille, uttorttú aiyér, fosímttu aiyér, sonainga, fukottu zar nafainga. Ó bái, zaiyum hoikka, ar ekka gan zuraille zuwa indi. Eçé ottún aiyér, sonainga gosille zuwa, híte ai dóri ar mobail dóri gunai loito. Eçé ottu rasta mottú ke nafainga bani bani baijjaitu. Tar asé na, zano to nafainga gosil. Fukottu aiyér nafainga, fosímttu aiyér sonainga. Ó Allah zaiyum hoikka. Ela yó murat gile, zolot gile, bak balukor dhor le foran, bak balukor dhor. Munker Nokir suwal goille, Munker Nokir suwal goille, hon juwab dibi re ó faraillaya doijja. Andar górot loi zai abar duar kiyá banilar faraillaya doijja. Tin din bade fosi zaiboi, tin din bade fosi zaiboi, cúnali háiya re foran, cúnali háiya. Daktor boiddo aní tuáñre, daktor boiddo aní tuáñre, zottone rakíle ó faraillaya doijja. Andar górot loi zai abar duar kiyá banilar faraillaya doijja. Fet kore mata, ó malle, mor futinottú fet koradde, bosuninga daktor uggwá dada no, gomi fera dor habai dese na, hor ki na, hor ki de. Ó moloi sáb de, aijja mottún gair kome gal tanile gol ladde. Óine de, onekka more nosiyot gora hoille. Noke mator, ó moloi sáb de, añár bor ekka kamarot turi kara tola boi táke, onekka nosiyot gora na hoille maye. Noke mator. Noke hoó, kosuri goijje ki no gore? Zodi honó uggwá moloi sábottún fet, daktorottún fet furi dabai goitte aiccé de óile, onor górot zer fotté fet kora, to tumi daktori bar onor kura dabai bar no diba. Dibane adiya moloi óle one no hoi bade mana mana onore nosiyot gore diya. Ciáñgor fuaindore gala eno dis. Okule bitiyar raza zena goitto tor geder fua no dibi dhas. En den den tu no gore en tu dibi dha. En hoi rasta dahái dile, tojjer fare gunattún baza, tor morottuare boglattún elaiyan. En hoi dore molori bonnai binna kiyalla gorodde bisar gori ona. Hona o bái. No hoiba niki bisar gori? Ó musolmanor morottua maiyafuwa, Allar zate pake añára beggúnore, azi añára insanor lestittu beggún neile one oti añí oti beggún, insanor lestittu noile januaror lestit boni giyói. Hók hotá hoilé añárattún gom no la, misó hotá hoilé beci gom la. Lane ze hók hotá tita ói giyé thaim mazé, tita kiyólla ói faronne, ó bái, gazor biyari mattú bát tita né? Tita né? Hona niki bát tita de, niki hók hotá, niki itar gal tita de? No mate ó. Niki bát tita de, niki gal tita de? Gal tita de, bát tita de no. Beçaye beçire hoódde mottú uggúa hoitor buinna fora mar. Molla uggúa ki gor goi hoitor bun goicé na. Beçaye hoitor gua ani diye, beçiye tel no fai. Badam telor botol háilla, keran sidi zai tel hoitor buni filaiye. Hone buinne de ó bái? Beçiye, beça házin na aiccé. Ai baade beçaye ki goredde? Hoitor ekkán siri aile cincá keransir baci uçer. Mare hoódde mai hoitorottú kiya keransir baci uçer? Mai hoódde bot keransi di hoitor baci uçer de ne, keransir baci uçer de. Hona? Niki rana betal óiye de, niki hoitor betal óiye de, no mate ó. Rana betal óiye de, hoitor basa beci moza. Rana betal óiye de, beçaye hoódde, Rohima tui kiyá engella goijjós de, keén goijjí de, tor hoitor to baci kiyá uçer? E beça zendilla hoitor kini diyós, endilla kiyó diya foitto? Badam telo diya foitto, añí badam tel no fai aró keransi rani sai diya. Beçar guccá ói faribó né de. E musolmanor fua, maiyafua, morotfua, ene ki hoitor baci de niki rana betal óiye de, rana betal óiye de niki gal tita óiye niki bát tita óiye de? Hona, gal tita óiye de, tita ki ere tattú ki asé de? Nomaz zuwa, gazor asé de, elaiyó musolmanor fuattún waz belain de ne, niki híbattún bútore biyaram asé de? No mate? Waz belain ódde ne híbattún bútore biyaram asé de. Híbattún biyaram asé de tolla, híbattún zendilla gazor biyarimmattún bát tita, elaiyó ruhani córiyotor berudde solodde maiyafua morotfuattún córiyotor hotá tita. Tita ne de? Tita hotá mazé tita gal tita óibi tare birani dileyó moza no la. Elaiyó ze maiyafua morotfuattún kolobot biyaram asé, itarattún moloiye hók hotá hoilé gom no la. Niki córiyot betal óiye de, niki maiyafua betal óiye de, niki bát betal óiye de, niki gal betal óiye de, gal betal óiye de, córiyot betal óiye de, no maiyafua betal óiye de. Allar zate pake hé maiyafua morotfuare ekka buzibálla toufik dan goró. Mane betane tuli boiba de niki aijja? Aijja matá ekka gorom de ekka. Biyad dibe no dóriba. Hoccác boccác gorí boiya foribó. En zut gorí fúna foribó hotá, ode Kuran hádisor hotá. Allar nobir maháfelor mazé sáhabaye keram ókkol boitó de, matárottún zodi faik boileó no loitó bóle. Aijja añára musolman, utar de ga, mobailor ring foijjé de, hoto dhilla bazi gore hotelor. Allah buzibálla toufik dan goró. Tóile ó bái, Allah añára beggúnore morotfuaindóre bolotor lestittún, maiyafuaindóre gaigor lestittún neelibálla bekkúne cesta gora foribó né no foribó? Añáttu cesta goríyum, onorá yó goríba né cesta? Añí onorálla wada gorí de, añí yó goríyum, onorá goríba né? Musolmanor maiyafua uggúa honó zagar mazé gair koum loi attiyacari solodde óile, honó gair koum ibare zena goredde óile, gas sam furibó né incállah? Ó bái, no kiya mator? Foran dibi loi bare hon, no kiya mator? Diba né? Honó uggúa maiyafua córiyotor biruddó rastat goredde óile mana goríba ki no goríba? Goríyum no bái? Héndilla añár maa boinaindóre gair koumor átor mazé buçot tuli diba né? Wada goró, bekkúnore waz fek gorí diyum añí. Aijja lóti onorá mojlisot zin házir óiye né, zere fuain Malaysiar buçot no diba bóli wada goró. Ózon añáttu duwá zamaittú thiañ ulla háiye óiye. No kiya mate? E fua. Maikor as, maik mari mendila azon uçile. Hono bái, añí aijja lóti wada goródde no goró. Añár zer fuain Malaysiar buçot gair koumor átot zamailla no diyum bóli wada goródde né? No matiba ni, no goródde né ze? Keén óibo bisar gune? No matiba, zone kiya 10 lak háiye óiye de thiañ agottú. No diyum, incállah, eto hoi no fariba? Saiyum, onora doór dóile Allar hañsé añí onorare añár hók adai gorí felair. Allah kiyamotor maçor mazé fottí mouloire dóribo, fottí netare dóribo, kete adai gorí na, thík accíli. Tor musolmanor maiyafuaindóre gair kome zena goijjé, tuáñr bafore zai mana kene goró? Hóbar buzaiyós. Huzur, Allah, añí ebbar hoilam, ebbar hoówa no óibo. Ettór mazé Allar nobi hoibo, ó Allah, ami Abu Jahillar dorbaror mazé homottó giyóm, háiccot moittó giyóm, mor ulumaye bana mottó dibar tinbar hoiyé de. Hotá buzí faron né de? En hoilé bazi óin ki no bazi óin ze? Fottí ekzonottú mana gora foribó, bái, zere fuare no dis. Allar zate pake fiñára nilla fiñára banaiyé, futte dhunilla futte dhunibo, futte dhuya banaiyé. Fiñaijja nilla fiñaijja banaiyé, hotá buzí faron né de? Lokka nilla lok banaiyé, tor zere fua Allah zominor mazé baya kiyá no banaiyé, no dis, hoi fariyó ki no fariyó ze? Fariyó no bái, beci gairot lama. Ar endilla, okule uçór goi de, maiyafuaindóre attiyacari gorédde, híyanottú basibar cesta gorim ki no gorim ze? Allah beggúnore, ó bái, gairot táa foribó, añára bagor fuain. Aina saiyó na, one kiyór fua diya. Gura táti bóle baánni mori giyói. Ki mori giyói de bái? Baánni hoilé sino na bái? Baiggani re, baiggani zettót mori giyói goi, zoolor mazé félai giyói goi. Félai zettót mazé giyói goi, ala, soolot, murailla soolottu ki hár? Dud hár, dud hái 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 dhoóñr óiye, dud hái hái dhoóñr óite óite ar eddin aggúa baiggáye hoódde, "Yá, aziya tui sool ibár dud hái fúañti fúañti zos, zaibar fúañti fúañti toré faní agottún háito nodi." Hoódde, "Sool añár bái añáttu agottú hát diri, tui soolor bái noó, tui bagor fua." Ki hoiyé de? "Tui bagor sool, tor babor dó ma, gura táti mori giyói goi, toré zoolot félai giyói goi. E soolor dud hái hái dhoóñr óiye de, hoódde añí bagor fua de no sinno ki?" Hoódde tui aziya zaiba de sool ókkolor duc mara cúru dóribi, hoor mara cúru dóribi, sool ókkol bekkún dúri zaibo goi, tottú bul faní há no foribó. Ki há no foribó hoódde ze? Bul faní há no foribó. Eçé zaiba de fon táti toré tui sais goi, soolor cókol loi, tor cókol loi bone no sais. Ite de aró saá de hoódde sool ókkol hoñttor mari, ite ki óiye de sobut ói giyói bái? No mate wa, bagor soriyan sobut ói giyói goi. Ó Zammoinnar balur dhelor musolman maiyafua morotfua, tui ek zamanar mazé bagor só, bagor só, bagor só accíla né ze? شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر، اس طرح کی زندگی۔ Aziya eggúa bagor só accíla zominor mazé, añí musolmanor nam fúnile, 1 mac dure mosafotor mazé, 1 mac añçi fúñsito zagar mazé, kafer ókkol, duniyar yuhud ókkol girgir hañfito. Aziya añárattún ontuk aiccé bóle, ítara foóñiccé bóle, añárattú girgir hañfa foré né ze. Hoó na bái, e musolmanor maiyafua morotfua, hañfa foredde kiyólla fore né, tuáñre tui ainar mazé no só. Aina mani honnúa? Kuran ar hádisor estala kúliya rosó ói goi. Allar zate pake tuáñre ki banaiyé, tuáñre hondilla fawalla banaiyé, tui kúli só goi, kúli sailé buzí faribá, tui zominor mazé tui uggúa barik manúic. Tui uggúa dami manúic. Tuáñttu en gorí zer fua gair komot lagai di aró, tuáñttu en gorí foicá há no foribó. Allar zate pake tuáñr góre góre thiañ gorai dibo goi, thiañr bosta dibo bóle ze. Ó bái, ki dibo de? Thiañr bosta. Hozrot Imam Mehdi alaihissalatu wassalamor ze thaim aibar agottún Buhári Córifor rewayot, edin nai Buhárit giyé de, atikka hádis muntu foijjé. Sáhebe mal, malwalaye binna sóore uçí aró, ó Ali Akbar akku, mottú ek bosta thiañ losó na bazi. Ó bazi, raitta ati buli baitto mottú, mane hó bosta gorom ma nuare. Thiañ no loibo de, aziya zamaittú 1.5 lak háiyo bóli, 3 lak háiyo bóli, zer fua uggúa gair komore gosái diya foribó niki? Hoó na, kiyá mató zo bái? Honó thiañlla moriba na? No mate wa. No mate wa, Allar zate pake beggúnore buzíballa toufik dan gorouk. Allar zate pake añáráre insán banaiyé, añáráre musolman banaiyé, Allar zate pakor lak lak cúkuriya. Allah añáráre musolmanor zibon goríballa toufik dan gorouk. Hono bái, añára januaror zibon goijjum né be? Iín ziín gorí januaror zindigi, añárar hono insanor zindigi no. Allah añáráre insanor zibon goríballa toufik dan gorouk. Fariyó né zo bái? Allah beggúnore buzíballa toufik douk. Ó bái, manúic ól bóle duiyán ciyót zaiba, jahannamot zaiba gala. Iín onora ekka cúruttún musolman keéngorí sola, sola foribó. Ó bái, goijjé de gunáttún basa foribó. Baade daktorore gail tail no diya foribó, operecon goille thiañ diya foribó, mole maincór kolobor operecon goille bekkún hoilan diya. Ella e duiyán hotá loi waz céc gorí diyum añí. Hoán hotá bái? Duiyán hotá. Ekkán hotá óilde, Allar pegambore Huda sallallahu alaihi wasallam formadde, ze one uggwá musolman maiyafua morotfua Ziyán cizor zimma loi dóre, añí nobiye kiyamotor moidanor mazé manúic bálla jonnotor zimma loi félai. من يضمن لي ما بين لحيي وما بين رجلي أضمن له الجنة. Allar pegambore formar, e musolman maiyafua morotfua, ze oníkiye duiyán cizor girós boniba, ziyán cizor zimma loiba, añí nobiye tolla kiyamotor moidanor mazé jonnotor zimma loi félaiyum. Hoban ciz hoiyó bái? Aijja onorattú waz hom fúinto mone hoór niki? Kessúye añçu dóijje, kessúye zurer, kessúye bafer, en goriba de mamala. أضمن له الجنة, Allar pegambor formadde, Buhári Córifor rewayot, añí tolla duiyán cizor zimma, ze oníkiye duiyán cizor zimma loibo, añí nobiye tolla jonnotor zimma loiyum. Hoban ciz? Duiyán ciz, manúic ól bóle jahannamot zaibo de duiyán cizor zoriya. Hoban cizor zoriya? Duiyán ciz, ekkán bóle gal, ar ekkán bóle dui rangor mazor zaga. Duiyán faiyo na ze? Hoban? Duiyán, ekkán óilde gal, ar ekkán dui rangor mazor corom zaga. Ze onóggua musolman maiyafua morotfua, Allar pegambore formadde, Muhammadur Rosulullah formadde, añí nobiye manúic íbaye zodi duiyán cizor zimma lote óile, añí nobiye tolla jonnotor zimma loiyum. Fariba né zimma loi? Fariba né bái? Hoban ciz? Duiyán, ekkán óilde kire gal. Zedún manúic ókkol jahannamot zaibo, galor zoriya zaibo de. Kiyór zoriya? Galor zoriya. Ere bútore ekkán ekkán loi. Ekkán óilde ki ó bái, maincór gibot gora. Ki gora? Gibot gora. Allar zate pake Kuranot forma, ولا تحاسدوا ولا تباغضوا. E musolman maiyafua morotfua, ekzone ekzone hasod no goijjo. ولا تباغضوا, afos mazé ducmoni bukzar no raikko. وكونوا عباد الله إخوانا. E Allar banda ókkol, tuáñra bekkún bái bái boni zoi. Allah ki bointo ó bái? Bái bái bonibálla Allar Kurane hoi dir. Kule duniyar ze honó kunar mazé Australia ók goi, Ferambur ók goi, Zambuinna ók goi, honó uggwá maincé ze لا إله إلا الله kalima fori na ze, لا إله إلا الله محمد رسول الله foijjé de óile, Allar pegambore formadde, Allah formadde, manúic íba duniyar ze honó kunot táile toi íba to goi, íba tuáñr uggwá bái. Tui tuáñr báiyor hasod no goijjo. Kiyó no goitto? Hasod no goijjo. Ducmoni no goijjo. Ek báiye ek báiyor gibot no goijjo, gibot hoó de kiyóre? Manúic íbaye ekkán ki goijje, córiyotor birudde ham goijje, yían ekkán hóraf ham goijje. Yían tui zai aró bazarot hoiba, duanot hoiba, yíanoré gibot buli hoó. Zodi íbaye no gorí hoó, tóile yíanoré ki buli hoó? Tuhumot buli hoó. Ekkán gibot, ar ekkán ki ó bái? Tuhumot. Ó musolmanor jamaat ókkol, maincór gibot gora, maincór kolob báñga, ki báñga? Maincór dil báñga. Allar zate pake Kuranot formar, يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا. Allar zate pake formadde, ó mor banda ókkol, tuáñra foijjo لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tuáñra ó maincór dóilla no óiyo, ze maincé Hozrot Musa nobire duk diye. Hare duk diye re? Musa nobire duk diye. فبرأه الله مما قالوا. Allar zate pake tará manúic ókkole Musa nobire tiyan gibot goitto, Musa nobire ze hotá yián hoi duk dito. Allar zate pake Hozrot Musare yiánottún fak gorí daiye, bori gorí daiye. Boni Israilor maiyafuain morotfuain bóle bekkún mili aró, Indonesiar maiyafuain loi aró, Malaysiar mazé bóle añárar decitta fuain loi fuañtti ek fóirot gusól goré. No buzón né ki de? Eggúa moulovi sábe telifón gorí hoóde, "Huzur," hoóde, "añára ek laine saile beci cántit, ar ek laine saile hoóde beci ocántit. Duniya hísabe saile hoóde añárattún beci duk gorá no forer, fóir ganot gile lob fair, rattiya market gile lob fair, hoóde 5 tiya dile maigga maiyafuwa lob fair." Hoóde ek bábe cánti, ar ek bábe eçattún añára duniya lob fair, eçattún jonnot zargói. Eçattún jonnot zargói. Eçattún ki de? Eçattún betal. Zendilla Indonesiar maiyafuain ókkol Malaysiar mazé, Indonesiar mazé morotfuain maiyafuain fúañti gusól goré, sosma fini aró. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor zamanar mazé Boni Israil ókkol bóle ek foirar mazé maiyafuain morotfuain bekkún bóle fúañti gusól goittó, lenda funa ói biyossor ói. Hoçé bái, foirot bihaiya ói gil goi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam nobi hísabe fúañti gusól no goittó. Ibá gusól anat góliyaré fordar sáte gusól goittó. Etún mazé Boni Israil ókkole bodnami elai de, gibot gorer de, tuhumot lagar de. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamottún soronjamar mazé kurus asé tolla. Ki asé de bolo? Ar ki ódde no? Anda fula biyaram asé de tolla. Hozorote Musa hoor kúliyaré gusól no gorer diya. Ela yián hotá cóñço né bodda bái? Bodda. Uggúa maincóre niki anda fula, boda fula gorí keén laibo de? No buzón niki de hotá? Ei, itattún kurus asé bútore gorí keén laibo? Ar íba uggúa Allar pak daman nobi. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor bodnami gorer, tuhumot gorer, ekbar bar aibi lagar. Allar zate pakottún Hozorote Musare bori goittó mone hoiye, Hozorot Musare no diyan sobut goittó mone hoiye. Hozorote Musa gusól anat gorí bóle, fattór uggúar uore Hozorote Musa hoor eri aró gusól anar bútore gusól goitte thaimor mazé atikka Hozorote Musar fattór bóle duñri zargói. Fattór hoor loi ki goijjé? Duñri, fattór to théng asé niki? Ó bái, théng, hábor to théng asé né? Asé, onora deikko. Asé né bái? Nai, no, nai, óile nai no. Asé óile asé no, ibá hontailla waz gora kessú buzí no farir. Ekka matá addo háram óiye no bái. Asé né hábor to théng? Nai, deikko din. Allar zate pake de dur uggúa lamba háb, ettór uggúa boli háb, iín añára gura gún dei de na. Ettór uggúa hábore Allar zate pake théng sára solai fare de óile, Allar zate pake kudurot ola zat íbaye fattór kiyá solai no faittó? Allar zate pake fattór lore loi zai aró Boni Israil ókkole ziyán mazé mojma asé, Boni Israil ókkolor timmua rasta loi zai, fattór bóle zai tiyai goi, Hozorote Musa fattór fisé fisé duñrer, biyossor, e fattór mor hoódde, mor hoódde, mor hoódde. Sóbi hajor, sóbi hajor. Ei, mor hoór, mor hoór, ó fattór, ó fattór mor hoór, ó fattór mor hoór. Fattór mat bullai, fattór tiya bazi nai. Fattór zai aró uáñt tiyai goi, ziyán mazé Boni Israil ókkolor mojma asé. Ala yá tiyai baade Hozorot Musar itará bútore baáre aga gura saide kurus nai, macállah. Iccári biyaram hoó de na ze. Boda fula biyaram nai. Allah hoódde, "فبرأه الله مما قالوا." Musare tará ziyán hoiyé, híyanottún añí fak gorí dehái. Allah Kuran mazé hoódde, "يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى." Ó maincór de no óiyo de, maincór Musa nobire duk diye, hare duk diye de? Musa nobire duk diye, tora tar dóilla no óiyo, tora dóilla no óiyo. Keéngori duk diye de? Gibot gorí aró duk diye de, gibot gorí duk diye de, ar zonor no óiyo hotá duk diye de, ar zonor misá goba di kuçot de aró duk diye de, héen gorí aró tora ek bái ek bái duk no diyo. Yá to tofsiror mazé híyan leikké, yá to Hozorote Musa alaihissalatu wassalam mazé uggwá Karun na beci uggwá malwala, baddura bái etan mazé asé, tar bóle malor gudamor sabi, 70 uggwá bóle uçor fuza óito. Hoó bái, ikká ikká diyan no diba bái. Ó bái, onorattu hoctó óile añí fire bái, onorattu maf sai no bái, añí waz furai di na. Hon, onorattu hoctó ór niki bái? Hoctó óile huzur, ar añí hono onorar hono boco hono bekkún to dhoóñr no, kessúr fuañijja, kessúr cóñça bekkún murubbi ókkol. Ó huzur, añárattu hoctó ór en goile añí waz céc gorí dibálla toiyar así, onorattu ebbe guccá ówa no foribó. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam zomanar mazé uggwá Karunna accíl, e Karunnattún mallar zate pake Karunnare mal doulot dite dite, e Karunnare bóle gudamor sabi 70 uggwá uçottu bóle fuza óito. Hoó uçottu bái? 70 uggwá uçottún fuza óito. Allar zate pake Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore order der, "E Musa, Karunnare malor zahat nelaito." Ki nelaito? Malor zahat nelaito. Tuáñttu zodi mal asé de óile córiyot hoódde, e malor mazé koros biron nai de óile, e malottún tuáñttu 40 bágor gorí ek bák Allar rastar mazé zahat di fela foribó. Karunnattún zahat diya boro giyói, mal diya boro giyói. E Karunna to Musa añáttu gorí hamai di mal, ínottu añáttu ke diya foittó, añáttu ke ínottu hosta gora foittó. Karunna to Musa ulda sol Musa hoódde diya foribó. Ela hók hotá hoiyé mottor íba ducmon ói giyói na? Honnúa ducmon ói de bái? Karunna Musa nobir ducmon ói giyói. Ela Karunna maiyafua uggwá biraiyé, "Ó maiyafua, añí tore eto kuçi thiañ diyum, eto lak thiañ diyum." Idor din binna Hozorote Musa Itkánar mazé, itgár mazé nosiyot goríbo de, waz goríbo de, eçé tottú ekkán tiyaró hotá hoó foribó. Tor feçor mazé ibá uggwá zenar fua asé, ibá Hózorote Musár fua buli hoó foribó. Har fua hoó foribó bái? Ó bái. Ela Karunnaye tiañ di aró ki biraiyé de ó bái? Maiyafua uggwá zaniya, maiyafua uggwá birai. Ó maiyafua, tottún ki gorá foribó na? Ó maiyafua. Baccá asé de ibá Hózorote Musár buli hoó foribó. Tolloi zena goijjé buli tottú hoó foribó. Maiyafuaye tiañ lagaisíl ói. Aijja uggwá pak daman nobir fore tuhmot lagaibálla, Hózorote Musár fore bonnam goríbálla toiyar ói giyói. Ín gibot gorédde, ki gorédde bái? Noiya ta ibáre tuhmot buli hoó. Hózorote Musa alaihissalatu wassalam Idor din minna waz gorédde thaimot, Idor din minna ki gorér? Waz gorér, waz gorédde eçé hoódde, honó uggwá biyatamor uttúa biyatam ibá zena goijjé de óile, córiyote hoódde fattór mari mari fela. Hózorot Musa alaihissalatu wassalam zeéñtte mamala wazor mazé ahkam yián boyan goijjé, añár hotá gom no laibo na? Hók hotá hoóidde, zomai bangódde no hoiyé hoóidde, añár boin uggwáre zuwa. Elaiyó Karunna tíya giyói to, "Ó Musa, tuñí hotá hoódde yián, tuñí goillé keén óibo? Zena tuñí goillé keén óibo? Niki bana añárálla, niki tuáñlla yó?" Hóde aññí goillé yó, añárálla yó. Hóde folana omuk maiyafua hoódde, tuñí bóle maiyafua bóle zena goijjó, íbar feçor mazé tuáñr boitta fua óiye, íba bóle tuáñr bóle zenar fua. En hoiyé matro Hózorote Musa alaihissalatu wassalam guccá giyói. E Karunna, tottú gobá diya foribó, tottú maiyafuare aní diya foribó. Maiyafuare aní baade hoódde, ó maiyafua, hoó, hók hotá hoó. Maiyafuattún baccá ói giyói átor mazé, Hózorote Musa alaihissalatu wassalam fuar matárottu nisar hoódde, ó maiyafuar fua, tui hók hotá hoós na, tor feçot tore tor maye niki morot loi biyaiyé, niki oinno kiyór loi biyaiyé? Etún mazé maiyafuar fuaye hoódde, dusor fua aijjó hoiyé de. Mac códdo no fura. Mor maye folana guruf fore zena gorí more biyaiyé, e Karunnattú thiañ loi, mor maye tore more tuáñr fua buli hoódde. Allar zate pake gura gura bóle, dusor zomanar mazé cér kuaror zomanar sairgúa fuare bóle gura táti hotá fura bái. Hobo fuare bái. Uggwá Hózorote Musa alaihissalatu wassalamor zomanar fua ibá, faiyó no de? Ar uggwá Boni Israilor mazé uggwá bodda buzurgo. Ibá bóle murar hañsar mazé buzurgi goittó. Hoçé goittó bái? Murar hañsar mazé buzurgi goittó. Ar ek din nizor maze aró fol zol óito giyé. Etún mazé maye de aró baáttu dorozat fuk diya fua nomazor halotor mazé, ó fut, Buhári Córifor rewayot de. Ó fut, ó fut, tin bar dhaiyé, fuar torfóttu honó ekkán juwab nai. Ibá buzurgo accíl, ibáttu elóm no accíl. Nofoliya nomaz maye dhake de óile nomaz báñgi félai fare. Nofoliya ruza dustor zoriya báñgi félai fare. Hotá buzón no ze, foroz no fare de. Manúic ibáye hoódde, Buhári Córifor rewayot, Allar pegambore boyan gorédde, maye tin bar dhar, fuaye hoódde, "Ó Rabbul Alamin, e dhakottún tui dhahor, ó dhakottún mammai dhar, ehón keén goittúm?" Ahér, mar hotá no fúniyóre nomaz no báñge, nomaz fura gorí félaiye. Mattún guccá uçí baade hoódde, tui beci dhoóñr mola óiye niki, dhoóñr buzurg óiye niki ya? Aijja maye dhahé baade yó tui honó ekkán juwab no dos. Ó Húda, tui taré zetodin zaniya maiyafuaindór muú no dahós, etodin tar moot no goris. E zomanar mazé bóle zena gorí hodún maiyafuain nái ya. E zaniya maiyafuain muúntu morattú aró nuhúsot onasiyan no aiccé bóle. Maye bodduwa gorédde, "Ya Rabbul Alamin, tui mor fuare zaniya maiyafuar muú no dahái moot no goris" buli hoi maye bodduwa gorí félaiye. Allar zate pake mar bodduwa kobul gorí félaiye, kobul gorí baade Allah, tuáñr hañsottu mar bodduaye kobul gora forer, ubare izzot diya forer. Maiyafua uggwá bóle sóol fera de maiyafua, bilam mazé, kilam mazé, murar bútore zena gorí aró. E maiyafua, fua ibá ibálla, manúic ibá buzurg ibár, hoçé goillé gái, ebadat hánat tole goillé gái. Etunor mazé bái ó muhtaram buzurg dustó, manúic ókkol buzurg zaborot dutti zar, kela dite zar, nasta loi zar, dolo ói zar, duwar ladar, faní farar ladar, tabis ladar, no buzón niki hotá? Héçe zaádde maiyafua uggwá fua kúlot boi roiyé. Háner maiyafua, biyóli maiyafua, ó maiyafua, tui eçé kiyólla goillós? Ettór uggwá buzurg zabor rumor bútore, ibár uggwá eriyar bútore. Etunor mazé maiyafua hoódde, ibá hoódde buzurg zabor fua. E buzurg zabe molloi zena goijjé, molloi fua be diya. Etunor manúic ókkol hákim okto ói, hákim okto ói baade, e buzurg zabor buzurgi hána tána báñgi aró ibáre golar mazé siyól di aró tani tani aró fañsi dibálla kuçot tuli eçé mazé hoódde. Maye dua goijjé de Allar zat, dua kobul goijjé bare kuçar mazé tuille goi. Kuçar mazé tuli baade, ó buzurg sáb, añára tuáñre dud hábai, ar tuñí uggwá kiyólla diyo? Etunor mazé Engori baade cómot diye mottor, e buzurg sáb dui rakát nomaz fori aró fuar mazorottún nisile aró de, ó fua, tor baba ekka honnúa ekka more hoóse na. Hoóde mor maye murar bútore guru fua loi zena goijjé, more biyai, mor baf hoóde buzurg sáb no, manúic ókkol taajjub goma gura bái gobadir. Aró uldha ítarattún agottú aró dabos gorí, agottú aró maf taf sai izzot beci gorí bare ki gorá foijjé bái? Allah hoódde eçé hottún tor mar duaiyó kobul óiye, tor izzot barai. Ela gura fua óiye zo bái. Óiye, aró Hozrot Isa alaihissalatu wassalam, Hozrot Isa alaihissalatu wassalamor maye, zatiya dinor mazé gusól goródde thaimot behóc ói Hozrot Jibril gusólhánat goli baade, Isa nobir ma Moriyomor feçor mazé fú diye mottor, e Moriyomottún feçor mazé bacca ói giyé, mottú keéngori fú óibo, morot honó morottú no suwe. Fíristare hoódde. Ete Hozrot Jibril hoódde, tor honó gottú suwa no foribo, Allar zate kendilla faisala gorí félaiye. Faisala moto feçor mazé fua loi mottor maincé hoódde, ó Moriyom, ma kana ummuki bagiyya. Tor ma honó zaniya maiyafuwa no accíl, tui kiyá zaniya maiyafuwa bainnós? Ibá tui zena gorí fet hontú loiyós, haré dahái de, haré hoibo. Hozrot Bibi Moriyom alaihissalatu wassalam háñsu gas, tuggúa elan dege mora háñsu gas, gula dóri giyé goi da, tolottún nahár. Allah hoódde, "E Moriyom, tui sinta no goris. Híyan mazé cúlai dóttor mazé e maiyafuain fúnis." Hozrot Bibi Moriyom, "Ya laitani kuntu nasiyan mansiya." Aijja ekká mui Moriyomor nam zikir no táito ya. Edún ken duk faibar, edún hotá fúna forer. Fua biyai Allah hoódde cóorot gol goi, no matis, 3 din mula. Aijja alate 3 din no matim bóle cóorot gol goi. Honíke matile fuar uzu dahái dis. 3 din na fua loi goille goi. Maincé ibá har fua fusár loile fua dahái de, fua ana Abdullah ataniyal kitab. Hozrot Isa alaihissalatu 2-3 din na thaimor mazé añí Allar bonda. Allah añáre kitab diye, nobuwot diye buli hoi Hozrot Isa maitte ela hoó yó bái. Tin zon bái na de, ar uggwá Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalamor gótona de rogi goi duwa. Óine de, Hozrote Yusuf alaihissalatu wassalam, ó Zulaihaye lorai baade lamatra maicrotor mazé Hozrote Yusuf alaihissalatu dóri baade, maiyafuwa hoódde añáre boraduri gorédde, Yusuf hoódde añáre boraduri gorédde, goba dibálla gura fua dahái dilo na, gura fua dahái dizo. E gura fua hoódde kurutar zodi fisottu beça óile Zulaihar kosuri, mountu beça óile Yusufor kosuri. Ela hozon óizo bái? Sair zon óiye né? Monot táibo né? Ó Zambuña dheror balur dheror musolmanor jamaat ókkol, Allar zate pake zomin iyanore balu diyé de, tuáñrattú buzá no foribo né? Baluye zendilla faní faile mottor hábila, onorattú waz dóro hotá funile sinar mazé gola fela no foribo né? Balur mana buzó né? Allah balut kiyólla dito fare né de? Ar e fúçot kiyólla dito né? Ó mo fara murut zominor musolman, fúçot kiyólla dito fare né? Fúçot mazé dile gole goi, gole goi né de? Tor gola mazé waz ota gola foribo. Gola foribo né de? Gasot am habor billa ro, do habor billa, tore gasot tala kiyólla banai dito fare né? Zettor gasot goi horot dile gole goi. Siri zagói né de. Endilla tui zettor gumor óbi ógoi, tottú córiyotor hotá kolomot gola foribo. Iín onno Allah moksod loi banai dikké, sure balur dhelot. mazé endilla gorí banai diba. Ó, Rabbuna. Trata buzá no foribo né? Allar zate pake sairgua fuare gura táti mataiye, monot táibo né de? Hozrote Musa alaihissalatu wassalame e gura fuar mazorottú nise hoódde, "Ó fua, tába honna?" Hoódde, "Mor maye fán zena goijjé, onore bazai diya." Hozrote Musattún guccá uiththé, yar uzu huzi ó zomin dóri fela. Zomine dóribar hoibar fúañti fúañti Karunnare bóle gila cúru goijjé. Dór dór hoóte hoóte ekkuare Karunna meçet góli roiyé. Allah fórista ókkol ar kule mal dolot bekkún aní ar Karunnar matár, Karunna motto zene meçir mazé golat táibo. Hár biyaddi goijjé de bái? Musa nobir. Allah zate pake formadde, "يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى." Ó maincé, ótolla no óiyo, ze maincé Musare duk diye, no óiyo, to duk diye, era no óiyo, to hoó ki no hoó bái? Gibot gora haram, tuhmot laga haram. Etolla Allar zate pakor peigambor formadde, manúic bóle jahannamot zaibo de duiyan cizor zoriya. Ekkán ki bái? Gal. Ó zamani de musolman ókkol, Allar zate pake añára bekkúnor galore sólibolla toufik dan gorok. Galore sólibolla toufik dan gorok. Farir né no bái? Ar ekkán ki corom zaga, ze onike corom zagare ki goribo? Sólibo. Íte yó jonnotot zai faribo. Ze onike galore sólibo, íte jonnotot zai faribo. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Allah hoódde, ó musolmanor jamaat ókkol, gibot gorar motolob nizor bái uggwá murda ói giyói, íbar gustore kuri kuri há, íbar gustore haçi haçi raní aró há. Tuáñrar bútottu Allah hoódde, onike nizor murda báiyor gusto háibolla toiyar asó né? Asó né? Háiba né? Gibot gora nizor murda báiyor gusto há, gibot gora nizor murda báiyor gusto há. Allar zate pake añára bekkúnore gibotottún basi táibolla toufik dan gorok. Ekkán gal sóli no faijjum ze. Arekkán, Allar peigambore formadde, ze onike duniyar rangor maiyafua morotfua, maiyafua morotfua corom zagare sólibo, ela sóla no faibo de gorgói. Hoilam de aniri ze, sólir no bái? Ze onike e corom zagare sólibo, Allar zate pake tare bóle jonnotor giros banaibo. Fare no hoibo, onora añára sóliba, Allah añára bekkúnore sólibolla toufik dan gorok. Ó musolmanor jamaat ókkol, Allar zate pake zominor mazé zena haram gorar diye, ki ór bái? Zena haram gora diye, ze onike ze hono zominor mazé zena goribo, Allar zate pake zominor mazé kassali gori dibo, Allar zate pake zominor mazé zonno dibo, zominor mazé gula gala hom foribo, tan hom óibo, e zominor mazé Allar zate pake gair koum musollot gori dibo laibo. Zena gore zori Allar zate pake zominor mazé kassali anibo, zena gore de ítare mana no gore zori Allah zalem badcá musollot goribo. Tóile bái o muhtaram buzurgo dusto, Allar zate pake porwardegare alome añárare duiyan ciz inore sólibolla toufik dan goruk. Allah Kuranor mazé formadde, ma boinor ekka fúni. Beçare bóle, beçirottú bóle lidar banai. Ki banaiye bóle de? Lidar. Ó bái, añárar decor mazé niki beçiyain harbari, niki beça harbari? Tuáñr mata foribo. Eçe bas, beçi mangol asé, tara no matibo. Beçi mangol óile buijjó né? No buzó niki? Gór zamaiya Mohéndro Salari, tar hotá norom, beçir hotá 24 gónta gorom. Ítiye gór zamaiya Mohéndro Sala, óuro gór zagói tariye gór zamaiya hoó. Aggúa asé gór zamaiya, honno hoibar no ze, óurottú thiañ loiye, ítara óuror mazé kinne de, bolot kinne de, ki kinne de ziba? Bolot ki goríballa? Al soiballa. Ó bái, bazaror mazé tuli aró na, goru besa kina ó, kurban goríballa. Al goríballa na goru besa ó. Duniyar mazé fúinno né morotfuain besa kina óiye de? Fúinno né? No fúno de no ni? Te ela onora tóile onora añáre besa kina gorí de. Añár fuaware tuáñttún ki diba? Tiañ 15 lak diya foribó mani, añár hala bolotore tuáñttú tuáñr zer fuare besilam diya. Tiañ 20 lak diya foribó mani, añár lal bolotore tuáñr zer fuare besilam de. Íte niki insán asé niki bolot ói giyói? Kiyá? Ítare 15 lak tiañ di ki óiye tola bafe? Besibe. Hone besibille? Baf, baf óilde girós besoiya, fua óilde bolot, bou to bouwar ma baf óilde kinoiya. Hotá buzí faron né? Allah hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Morotfuare maiyafuarottún lidar banai. Ehón añára duniyaiye híyar ultha gorí félaiyi, maiyafuare morotfuarottú lidar banai di. Lidar óiye né ze, íbattú mone hoilé íbare barai diyo forer, Mone hoilé ibáttun mone hoódde edin aiyér de kiyá, ibár bourottún tui thiañ loiyó de, tálla ibáttun mone zeén mone gorí soli farir. Ehón duniyar mazé mamala eén ógiyé de tálla. Zettót mazé zibá murubbi accíl, zettót murabba ógiyé goi, zibá soddar accíl, zettót mazé pablik boni giyé goi. Allar zate pake musolmanoré gair koumor lóti zulum gorá cúru gorí diyé. Bái o muhtaram, buzurg, dustó, foóila cúruttu no moiyó morot tuáñr baf. Tui ze thiañgún tuáñr fualla magi lo, rin magi aró loó dóile, لا يحل مال المرء إلا بطيب النفس. En ekkán zomana aibó, pegambor ar ek hádisot formar. Ek hádisot formar de musolman uggúa báiyor mal ar uggúa báiyolla jayez nái, ibáttun kúci diya foribó. Tui ibáre zerfua ar ibáttu zerfua hoórot diya forir. Tui thiañ magi ar ibáre mojbur gorí aró thiañ loiyó dóile ibá tuáñlla bilkúl jayez noóibo. Pegambor ar ek hádisot formar, Buhári Córifor rewayot, en ekkán zomana aibó de zomanar mazé manúic ókkole thiañ niki halal thiañ niki haram thiañ maincóttu forók no táibo, mogor dhula boni zaiboi, kessúa faile foribó, óine ze, kiyara faile foribó, mas faile foribó. E zomana pegambor hoilde, e zomana aibó, foóñiccé ki no foóñse? Mogor dhula boinne ki no boinne bái? Boinne de bái. Zomana ibá zettót mazé aigiyé goi, Allar zate pake añárar uore zulum ókkol cúru gorí diyé. Zeto kisim añára Allar naformani cúru goijjí, Allaye eto kisim añárar uore zulum ókkol cúru gorí diyé. Aziya tuáñgor tuáñr beça Malaysia giyé, Saudi Arob giyé. Tuáñgor zerfua na 20 lak, 25 lak de dibaror. Gorib fara yattu kessú nai de, etolla tattú tar zerfuare hálor mazé felai diya forir. Foron ne zo bái? Iín bekkún mosibot aiyé de añárar uore, añára oinno kiyóttun thiañ magi loidde etolla. Bái o muhtaram, buzurg, dustó, ar ítara yó maiyafuain óile yó beçain hóraf ne gom no sar. Gaza kurore yó zerfua di feler, nicá kurore zerfua di feler, wai kurore zerfua di feler. Báfinne de añára, duniyar mazé añárar faf ki goi, bana zerfuare uggúa fúth loi maikká beça di faille óiye, bana eén gorí niyot gorí boiri. Sujaye Kirmani rahmatullah alaih, añára hottá fúinno de fare, boro buzurg, boro badicá. Ó maiyafua ekká fúnis, beçain keén luwa foré? Cántir zibon zibá ze beçare tui kini loiyó, beça ibár loi 24 gónta kerengkal solibó. Sole né ze kerengkal? E guza bisar aiyé de. Beçiyain naforman de añár kiyá? Guccár mazé zai saile motor maiyafua ibáre moórana no de. Ki goijjé de? Uitaró thiañ loi aró moórana banai diyé. Allah hoódde tuáñttú maiyafua tuáñlla hálal goittó mone óile tuáñttún moórana di aró maiyafua kini luwa foribó. Bái o muhtaram, buzurg, dustó, londa aler izzot ola fordar bútore boire de maa boinain ókkol. Ekká guccá uilleyó guccá no tuilló na, mor hotá gán ekká diyan di fúno. Sujaye Kirmani rahmatullah alaihire zerfua hoódde, "Abbajan, tuñí zettót mazé añáre cádi dibálla sór, añáre endilla uggúa fua diya foribó, ze fua ibá 24 gónta mosídor mazé táke, duane dane goppi no mare, gaza no há, nicá no há, corab no há, wai no há, inor besa kina no gore, endilla uggúa fua diya foribó. Ze fua ibá biin no aile házinnalla dola no gore, házinna aile biinnalla dola no gore." Gorib mikká ki diya foribó? Fua diya foribó. Kiyá? بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء. Pegambore formadde, Islam cúru óiye de gurbotir hálot, amma de Islam dormo furaibó de gurbotir hálot. Pegambore formadde, mane ze, pegambore formadde, gorib ókkololla kúcxobori ók, gorib ókkololla kúcxobori ók. Allah bóle kiyamotor maçor mazé, ó gorib báiyain ókkol, tiya foicá amodoni nai de báiyain ókkol, ekká fúnoiya. Bazaror mazé giyó de ottór mazé bodda bodda ilis mas bese 4000 tiya, tebeletor tiya óla ekku bar kini filar. Añára duizon de kundi sai ta boijje ilis mas tel ói giyé goi, gucca mas tel ói giyé goi, horum mas tel ói giyé goi. Bazaror sóñcira ekkán azari loi giyé, añárattún kini há forer. Forer né ze? Ó gorib fáñraiya ókkololla Allar pegambore ki hoór? Bazaror mazé giyé de ottór mazé tui sukor kundi kundi bodda masor uzu sór kiniyo no faror. Yiánor mazé sobor gorí zodi agiyó goi dóile, Allar zate pake hoódde, "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Allah hoódde sobor goróinna ókkolore añí Hudaye ogona hisab nai, ogona hisab sára tarare sowab diyum. Allar pegambor hoódde, "Ocánti no óis, sukor kundi sai de dil mon cók no goris, háli kiyamotor maçor maze kurar mas bazarottú botta wá kina farte tolla añí tore yar tor botta ekkán niyamot diyum." Kúci laganne de. Ó duniyar maze beháli foicá loi ar fet borotte báiyain ókkol, kiyamotor maçor maze Allah hoibo bóle, "أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون." Duniyar maze beháli thiañ loi, wait thiañ loi, tabletor thiañ loi fet boraile báiyain ókkol. Bazarottú botta botta mas ani ar gaa botta goijjile báiyain ókkol. Duniyar maze tuáñra nek amolor bodola tuáñra hábilaiyó, tuáñralla aijja kessú nai, háli badam, háli badam. Háile duniyar nikka, nikka ahératot háile gom óibo. Ó no bái, no añára duniyar boddac gorí no faijjum, baiththá háyat ni hisab óibo, boi, bosór hisab dilam falla de odin, ei hisabi no fari ak goijjum. Ala hotá hoddúrot giyé de zuwa. Ó maiyafua, aijja tor beçattú thiañ nai de maiyafuain de beçare kodor gore de thiañ táile. Óine de ki táile? Atikka zodi pegambor ódde atikka tui eddin sarar mal zodi ani no faro de óile zindigi bór ehsani saf gorí fora fela. Fora fela ne de. Sujai Kirmani rahmatullah alaihi der waya ta bayan tuattun. Mor zodi zamai diya forotte óile enekko fua diya foribo. Ziba dinor fore mozbut gorí sole, hadin naile binnalla no ore. Bin naile hadinnalla no ore de, enekko fua diya foribo. Ehón moloi ól, amir sáb ól dindar gún no lodde bóle, ítara gom gom, ó fot fot góñt asé de, fot fot góñt sinno né, góñt tim bóle loi di no faribó, ítara bóle 15,000 tikka gondi loi di no faribó, etolla alem otto dindar manúic, tara loito no sar, honnúr lodde, tebeletor ham gorédde, saitto gúcuna di faredde, in loito sar pegambor ódde, إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. Ó nekar maze beci borkot óibo, ó nekar maze cánti óibo, bála óibo. Ze nekar maze morottu ar fore maiyafuaye fuza tuli no de. Ze nekat morottu maiyafuaye morottu ar fore fuza tuli no de. Bazaror maze zeto dizainor hoón nille, heto dizainor hoón no mage. Sujai Kirmani rahmatullah alaihi der fuaye ódde, hadin naile binnalla, bin naile hadinnalla, ibar to toiyari no tá foribo. Sujai Kirmani rahmatullah alaihi der fualla zamai tuaito nili giyé goi. Zai ar tin dui চার taimor maze ekkán mosjidor maze aram goitto goille dottor maze. Allar banda uggwá mosjidor bútore nomaz forer, telawot gorer. ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑے ہیں تیرے در پہ یا الٰہ۔ Allar foriyad gorer bóle, بزرگی را نہیں ہم کو ضرورت، غلام اپنا بنا لے خدایا۔ بزرگی را نہیں ہم کو ضرورت، غلام اپنا بنا لے خدایا۔ Allar hañse dua gorí bet bet háir. Sujai Kirmani rahmatullah alaihi, mosjidor bólla fuaibar duaró honó uggwá behétor no óibo falla. En hoi baade bái o muhtaram buzurg dosto, Sujai Kirmani fuabar dhake hoódde, "Ó fua, añáttu uggwá zer fua ze tui añáre sino no sini, añáttu uggwá zer fua ze tui biya goribi né?" Huzur, one uggwá tar decor bacca, onor zer fua loi ar ken gori zibon goribo? Onor zer fua táikke de ful bicanot, añí táikke de meçir ceça façat. Onor zer fua loi ken gori zibon goribo, ken gori zibon goribo? Etún maze Sujai Kirmani hoódde, añár zer fua tor dóilla hocom loi zibon goríballa toiyar. Górot loi zai baade neka teka di baade zer fuare górot golai diye, zer fua górot goli mottor. Zai aró saádde góror mukor malar maze, addin nekkar utirto gura, góror mukor malar maze zafaiya. Ó maiyafuain dor jomat! Hé, zettót maze dikké maiyafua dhak maredde, "Ó ba, toré ki hoilam, tui goijjós ki ó ba? Añí toré uggwá zamai dito hoilam de, ziba hadin naile binnalla no ore, bin naile hadinnalla no ore de, en uggwá zamai dito hoilam. Azi añáre iba ki zamai dili, ki zamai dili?" Etún maze morottu hoódde, "Ó Sujai Kirmani sáb, añí onoré hoilam, onor zer fua loi zibon no goribo buli onoré hoilam de no ni?" Maiyafuaye hoódde, "Adoijja hocom, duno sokor futuli. Mui hono onottú kessú no de, ocánti óiyom de no. Mor baforé hoilom de mui, more en uggwá zamai dibálla diba, bit na aile hádinnalla toiyar no gorí. Hoóde añí hoóde ratiya hoóde uggwá ruthi failam, mogoribor azanor baade. Ento hoóde fuañitte etto háiya ruza rakí di, añí nofoliya ruza raikki. Házinna hoóde eftari goríballa aijjí diya. Ki goríballa hoóde? Házinna eftari goríballa ruthi ekkán altinna dhokkuçe aijjí di. Ettokkán maiyafuwa de adóijja hoóisom, ze Allaye tuáñre mogoribor tammaze ruthi uggwá muhaiya gorí diba, ze Allaye ibá hoçé giyói niki, házinna tuáñre uggwá ke muhaiya gorí di no faittó. Allahu Akbar. Keén lage mamala? Bái o muhtaram buzurg dustó, cóore Morwar Nuh bini Moryam hoóde cóore Morwar president. Ki nam o bái? Cóore Morwar. Harakka hottún bordac gorí no bazi ol. Hoto cúndor lager mojlis óiye de. Ó Allah, azzulai gil 3 bosór. Ó Allah. Bái, inor muúntu no dahá bidine ói beci ratiya nille zuwa. Goto bosór en thaimor maze waz gorí. E bosór en thaimor góror maze gúm zai hoi beci afsus lage, iyali uththó ze. E bosór Allaye hoódde, Arkanor alem ol tuáñra beci duk gorí, hocto gorí, dormo sóolotte de homor. Abar jari gorí dim, tuáñrattú sinta gorá no foribó. Hoi Allar zate pake abar jari gorí di félaiye, hoto kúci lage onora aiccó de. Cóore Morwar Nuh bini Moryam ibá Morwa cóoror president. Ki nam zo bái? Nuh bini Moryam, Morwa cóoror president Nuh bini Moryam e. Bái o muhtaram buzurg dustó, ibáttu uggwá bóle gulam accíl de, Abdullah bini Mubarak. Mubarak mana ki nam ze? Fuar nam Abdullah, fua uggwá óibo de fore, ibár nam accíl de Mubarak. Ibáttu uggwá zer fua accíl de, cóoror basa zer fua, uttom, cókila, jomila, e basa zer fua. Ibáre decór fottí zone zetún cúna mage in bekkún diyaró ki gorér? Ibáre biya goríballa toiyar óiye, kintu Nuh bini Moryame e zer fuare aijjó kiyóre biya no de, kiyóre biya no de. Maiyafua ki hoilam de bái? Maiyafua hé decór barik maiyafua, razar zer fua. Góror maze uggwá hábci gulam accíl, zibár nam Mubarak. E Mubarake Nuh bini Moryamor góror maze zibon hárar. Ar eddin Mubarakore Nuh bini Moryam hoódde, "Ó Mubarak, añáttu folana omuk zagar maze duwa bagan asé, bagan dini uwakka tui sói gorgói." Ki asé de bóle de? Duwa bagan asé, bagan dini uwakka tui sói gorgói. Mubarake bagan sói goittó giyé 4 mac fore. Nuh bini Moryam bagan saitó giyé. Onora hotá kiyal don na ze? Ki saitó giyé de bái? Bagan zettór maze saitó giyé Mubarak, ore to Mubarak. Alla baganottún gom mikká uggwá anguror tuwa angói. Mubarake zaiyaró anguror tuwa uggwá siri ainné, ibá bóle hóro foijjé. Hoódde ar uggwá angói, íbayó hoóñc foijjé. Ettunor maze Nuh bini Moryame guccá gorí hoódde, "Ó Mubarak, aziya baganor maze toré dilam de, 4 mac ói giyé goi. Tui añálla di mottó angur ainnós de, dini mottó ken dita noóile hóro. Tui baganor angur no kiyá sinós?" Hettunor maze Mubarake hoódde, "Ó mor giras, one more baganor maze di fiçá beccár maze bagan sói goittó hoiyó de, more baganottú gula háibar ijazot no do. Ar zonor mal molla jayes nái de, etolla mui onor baganor hondakor gula moza, hondakor gula tita, hondakor gula hóro hoi no faron de." Añára eçé endilla zodi duanor maze sóijja raké de óile kec mari difela, difela né ze? 4 mac foijjonto baganot tái baade yó, baganottú uggwá bóle gula siri hái no sa. Ettunor maze Nuh bini Moryam zil hoóri dóri baade bout kutun sai aiccé, Allar zominor maze Alla en en bondol foida gorí aiccé duniya. Alla hoódde zominor maze añár hotún bondol asé de, zinore maincé dekíle sorom no dibo. Inore hono biya cádir hono mahfelot mano dhahaibó. E manúic inore honikka gile boibálla maincé cín no dibo. Kintu manúic ibár kolob loi, añí Hódar kolob loi lotkaiya. Ata roziyallahu rahmatullah alai bazaror maze bóle giyé de, tar maze fol uggwá badi besa kina ór. Ki ó bái? Fol badi. Zettót mazé fol badi besa kinore tunor mazé maiyafua funis. Manúic ókkole badi ba fol de tolla kiyé no kiner. Hozorot Ata rahmatullah alai boro buzurgo, tañí kini aró górot mazé ainné. Adá rait foijjonto giróstor hédmot gorí aró adá rait óiye mottor badi ba fol badi Allar dorbaror mazé tiyagi goi. گرچه میں بت کار نالائق ہوں، اے شاہ جاں، پھر تیرے در کو چھوڑ کر اب جاؤں کہاں؟ خود سے ابتر ہو گیا میں، حال میرا ناساز کا، کر میری امداد اللہ، وقت ہے امداد کا۔ Ó Allah, adá rait news forat giyé goi, mor giróstor mui hédmot gorat aiccílum. Ó Hóda, adá rait cómot faiyum, gun no zomor. Tor dorbaror mazé át tuillóm, ó Hóda, át tuillóm. Ó Allah, tottú molla muhábbot táile tui more en en gor, en en gor. Etún mazé maiyafuaye fol badi juab dedde. Maiyafuaye zettót mazé Allaré ki hoiyé, tottú molla muhábbot táile en gor, en gor. Etún mazé Ataye hoódde, maiyafua, tottú Allalla na muhábbot táa foredde, tottá ke Allattú muhábbot táibo? Maiyafuaye hoódde, Allattú na Alla muhábbot no táito bóle, aziya tore mozar gúmot félai diyaró, añáre mosolla no tiya garaitó. Hotá buzón na de? Etún mazé Ata rahmatullah maiyafuar hakikot buzí faijjé. Etún mazé maiyafua hoódde, ó Hóda, tui more zominor mazé mor hakikot maincé zani faijjé, ar baki no rakís. En hoói maiyafua uggúa bóle kikki sammár maiyafua duniyattú fura giyói, boro inna lillah. Keén keén maiyafua, añárar beçi endilla uáñtta dola fore keén, morisor uñça dola man. Ussá na beçi bilur uttó niyan hoó fore. No fore de. Moóiror azan dile beçi ne añárar gunóttu ham beci ói zagói. Aró hoilé ki hoó? Hóde fua ó baáttu balu sali aiccé diya. Allahu Akbar. Keén keén maiyafua, mane zominor mazé Allar raikké, ó maiyafua fúnisa. Ekká diyan di fún. Nobini Moriyome Mubarekor hotá fúniyaró taajjub ói hoódde, ó Mubarek, ruiye zominor mazé ar bosor mazé tuáñttú aró añí nekkar manúic no dekí, tuñí añáre ekkán mocuwara do. Hóde ki mocuwara? Añáttu góror mazé uggúa zerfua asé. Beci beci manúic ókkole zerfua ibáre biya goittó sailé kiyór añí biya no di. Añí e zerfua ibáre hare biya diyum, añáre ekká hoó sena. Etún mazé Mubarek hoódde, tóile mui onore mocuwara dom. Mokkar kafer ókkole biya goittó de guccí sai. Hon guccí, otton guccí sai aró biya goittó. Sahabaye keram ókkole biya goittó de din sai. Óine ze? Yar baade kiristan ókkole biya gore de cúndor sai. Añárar zomanar mazé biya gore de thiañ sai. Ki de toi mocuwara? Añárar zomanar mazé biya gore de thiañ sai. Onottún sahabaye keramor híyan loile fariba, Mokkar kaferor híyan loile fariba, kiristanor híyan loile fariba, añárar zomanar gán loile fariba. تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Pegambor hoódde maiyafuaindóre sairgán ciz sai biya gora za, sairgán ciz sai biya goittó hoódde no. Sairgán ciz sai biya gora za, maiyafua ibár guccí sai hodúne biya gore. Ar hodúne maiyafua cúndor sai biya gore. Ar hodúne maiyafuar boro thiañ sai biya gore. Ar hodúne din sai biya gore. Pegambor hoódde, فاظفر بذات الدين. Din sai aró biya gorgói, tui kamiyab óibi. Etún mazé nobini Moriyome hoódde, ó Mubarek, e mor zerfuare mui tore biya dito somor, tui ki hoós? Allahu Akbar. Hóde mui uggúa Abci gulam, more dekíle gom maincé bát no háibo, thukurori dekíle masul hoçinga. Inore Habci hoó deri. Mui uggúa Habci gulam, masul gún hoçinga. Onor zerfua uggúa ful bicanar mazé gúm zade maiyafua. E decór uttón maincór uttón no dór, one more keéngorí biya diba? Hóde mui pegamboror zomanar mazé zendilla biya óiye, héndilla biya gorí dito somor de. Óde namaz Islam bota no hoic, mor fúañti añí górot zekke mocuwara gorí goi tor giróscani loi. Ó maiyafua, górot zeire mocuwara gorí bibittún. Ze nekkar hócamor, e nekkar bibi, Suraiyar beçi suroni. Gazaiyar beçi gazani óine ze, Indiyar beçi Induni. Nekkar beçi nekkar, moloir bibi moloir, etto hoile uá no foribo né? Ettór mazé bái o muhtaram buzurg dosto, górot zai zettót fusár loi bibiye ki cúndor juwab dir. Adoijja ói mui onor ejazot sára honodin ekkán ham no gorom. Onottú zare mone hoó tare di faribá, mui cóte cót razi. Kintu pegambore hoiyé dé, bakera maiyafuattún, abiyata maiyafuattún íbar ejazot loi biya diya foribó hoiyé. Maiyafuattú ekka fusár lom boi, maiyafuattú ekka fusár lom boi. Zer fuare maye dorozat fiddi aró hoódde ze, to báiye bóle dindar sai aró tore biya ditor. E zominor mazé to báiye bóle mubarekor dóil, añár gulamor dóilla. Honókka bóle nekkar fua no dehe, ózi tore biya ditor, tui ki hoór? Añárar gone gór goi, tuáñra gór goi nai, ítara añí no goijjí man no hoibó. Hoibó na ze, maiyafua ken busola maiyafua, endilla maiyafuain dóre beçain dóttun, nisi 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 raká no foribó né? Fusi fusi nisi nisi raká no foribó de? Etún mazé maiyafua juwab der de, ó ma, tuáñra more biyaiyó. Tuáñra hí mor girós, tuáñra hí mor zimmadar. Tuáñrattú ze nekkar sai biya dito mone óile, baiththá ayat háilla foró, bekkúnottú mori zuwa foribó. Jonnotot zaiyaré hala ranga no táibo, bekkún ek kuthilla ói zaiboi. Ó ma, duniyar baiththá zindegir mazé mui aiyasi no somor, mor ma bafe ziyán sar mui yían somor. Ela ibáttu mobailot uggúa lain ói giyói. Nai ze lai. Asé na ze zer mobail hare zer fuare dibo eriye, zer fuaye miss call dide wrong number salar eri. Zer fuaye mone hoódde balodde beça. Ela baf maye ziba der nekkar fua íba biya goijje, biya gori baade. Ó Londonor maiyafuain, Nuh bini Moriyamor zer fuar tol feçottún Allah ken fua bair gore zibar nam Abdullah. Abdullah íba boro muhaddes, boro imam, boro mufti. Zettót mazé Abdullar maye nekkar hocom loiye, nekkar beça loiye, Allar zate pake maiyafuar tol feçottún Allar zate pake gom fua bair gori diye. E fuaye ma baf dunó zonore tani aró sesai jonnotot golai no felaibo né? Golaibo né ze? Ó na, ó Londonor maiyafuain, baiththá zindegilla ayyaci fosón, tabuli kur, nica kur, gaza kur, zuwa kur, biya gori zibon borbad no dis. Ítalloi duniyar mazé yó cánti no fabi. Uggúa nekkar cilla háitta uggúa fua logói, noóile uggúa alem logói, noóile uggúa akálak alak uggúa maistor logói, ganda canda no lois. Cánti no fabi. Nuh bini Moriyamor zer fua Abdullah, tottú zodi gom gom fuar bair goitto mone tor tol feçottún, gom gom fuain zodi bair goitto mone óile, ó maiyafua, gom beça logói, gom beça logói. Ela añárar maiyafuainde thiañ di aró, ó ziba íbar bútore táibo, ítare kinedde. Hotá buzón né de? Allar zate pake añárar maiyafuaindóre buzibálla, añárar morotfuaindóre buzibálla toufik douk. Ziba thiañ lor, e thiañ bilkul, bilkul najayez. Honó mufti magi loile jayez di no faribó. Illa zodi zamaire hoórottú azar lagi zodi hádiya wagaira di dile ki óibo de, jayez. الرجال قوامون على النساء. Allah Kuranor mazé hoódde, añí morotfuarottún, maiyafuarottún morotfuare soddar banaiyí. Soddar, maiyafua íba góttu bair ói no faribó, mon dhúkai no faribó, beça górot tók no tók, beçattú ejazot luwa foribó. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zamanat ek gole hocom uggúa musafir zargói, maiyafuare hoódde góror ór talattún hémmikká no lamibi, añár ejazot sára. Añár ejazot sára góttu no neelibi, haré hoódde re bái, beçire. Beça musafirit giyé goi, e zamanat ana telifon loi, ejazot loi bare e zamanat beçain gile ar suke no dehér. Etún mazé maiyafuar baf bole beci norom ói giyé goi. Maiyafuare bái uggúa dhahaito aiccí, ó bou, baba beci norom óiye, toré ekká dhahar. Ó bou, to mammare zai buza ói, tobotte góttu neeli baiccát more góttu neelto, no neelto mana goijjé. Mui góttu neeli no farim, góttu neeli no farim. Abar tar fordin hóbor aiyé de, ó bou, baba entekal óiye, toré zaito hoiyé. Hoódde, ó to zai no farim, mui zai no farim. Ora Allar nobittú ekká fusár logói, mui góttu neeli farim né? Zettót mazé fusár loito giyé, pegambore hoódde, maiyafua íba, nekkar maiyafuain de lestir mazé táibo, lestir táibo. Beça Ki zodi gottó no neilé mana goijjí, no neilé de óile. Ó maiyafuain ól, beçaindóttu fusár no loi tui aijja harbari ógiyok gorí, mondu zor gorí, tor boinor biyat zor gorí, tor taltu báir biyat zor, tor dhoóñr gorí, ó maiyafua, tolla jonnot asé né nái? Tui ekká báfi sa. Pegambore bóle, jahannamor mazé maiyafuain beci deikké. Fore de, jahannamor mazé maiyafuain beci deikké, jonnotor mazé musolmanor gorib ókkol deikké. Ó maiyafua, tor e naformanir zoriya tui jahannamot zabi goi. Pegambore formadde, honó uggwá maiyafua góttu zodi hóce more, sára baáire dóre, zeto maiyafuaye hañi maribó, fottí hañir mazé ekkán ekkán bóle jahannamor mazé gór toiyar óibo. Toóu no buzé. Buzón né añárar maa boinainde? Hoóde moloi ólore kiyé bái iín hoibálla, ó maiyafua, tui añálla naras óilo goi, razi óilo goi. Añí moloittú iza hók asé, tolla hoi zari goi diya. Tor moi yián Allah pegambore keénge goijjé tui zanos? Jongo Hóndokor mazé pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame tor moi yián Allah ki goijjé ekká fúni so, musolmanor juwanor maiyafuain ól. Mokkar mazé zettór mazé Ahazab óle Modinar mazé hámla goittó aiyér. Modinare ekkuare fura felaibálla Rohingyare fura ban, tara simen kem bani felaiyé. Óbe hotá buzó táiyin né re? En thaimor mazé pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram loi mocuwara gorér, ehón keén goittám, keén goittám? Niki Modinar bútore tái lorai goillé goi óibo, niki baár mikká neli zai goillé goi óibo? Etún mazé Hozrote Salman Farisi hoódde, ya Rosulullah, añárar Faresor mazé ducmon zodi aiyé dóre, en goré, en goré. Pegamborore dahái diyé, zedá hottú 3.5 mail zaga asé, 12 wat fataijja, 12 wat hemmikká gorí aró gór kúra cúru goijjé. Ki kúra cúru goijjé bái? Gór kúra cúru goijjé. Pegamborottú bullati, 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 pegamboror feçor mazé fattór mainné. Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallamor muúntu sahaba hoódde, ya Rosulullah, mor feçor mazé, miyar feçor uzu óinor mazé lamba gorí fattór bani diyum, ga uzu taban. Pegambore hoódde, ó sahaba, tui uggwá bainno de, mui duwá bainno ma. Ó maiyafuain ókkol, Hozrote Jabir bin Abdullah pegamborore zai aró hoódde, ya Rosulullah, añár góror mazé tura gorí ata asé, uggwá sóor asé, íba zogorái one ekká hána ito aiyó na. Pegambore 3.5 mail gara kuredde, hóndok kuredde, sahabaye keram bekkúnor hoódde, sahabaye keram o jomaat, aziya Hozrote Jabir bin Abdullah tuáñralla hána bagaiyé, tuáñra bekkún aijjó goi. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobir feçot fattór bainnil Jabir deker, Jabir hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór hánare sózone háito. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobir feçot fattór bainnil Jabir deker, Jabir hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór hánare sózone háito. Pegambore sahabaye keram bekkún loi aró Hozrot Jabir górot zai aró ruthi banai, ruthi banai dir. Pegambor hát mubarok loi aró, pegambore zai aró hát mubarok loi aró, deci ganda no hólai aró bari diya cúru goijjé. Moidane Hóndokor mazé zedún accíl bekkúnore hána hábaiyé. Ó musolmanor maa boinain ól, aziya tor moi yián Allah mor nobiye fattór bainnil de feçor mazé. Mui molottú hók nai né tore nosiyot goríballa, tui tor moi yián aziya farar mazé, attiya farar mazé tui ottisari gorí felaile molottú hámaká hoó no foribó né? Foribó né de bái? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoór? Maiyafua góttu ótun baáire no faribó, zetún beçaiye zan no de. Ehón maiyafuain ókkol beçaindóre sára góttu baáir ói zargói. Etolla añárar decór mazé Allar torfóttun azab lagi goi. Bibinno sóddilla bura manúic zera añáre hoódde, ó moloi sáb, keén lage zani besarattu bura manúic. Boddac de no aiyér, tor gari sairgán fañsgán gari boijjé de duwa beça bana, bule bekkún beçi ain. Ó maiyafuain engori baáir ódde, baáir ódde, baáir ódde, tuáñra añárare niki ocánti gorar mazé táiba de, tuáñrattú engori mondur mazé ki ham asé de? Bái o muhtaram, buzurg o dustó, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nekkar maiyafua hare de yián sinno dir. مستفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة. Allar bonda óle bóle nekkar bibittú aró duniyar mazé Allar tokowa hásil no gorí, nekkar bibi ze faiye bóle, te bóle buwai di félli. Hubbiba min dunyakumus salas. Pegambor hoódde tuáñrar duniyattún Allaye more tinnán cis fosón gorí diyé, ek lombor mazé nomás, dui lombor mazé kúcbu, tin lombor mazé nekkar bibi. Allar nobittú to fosón ki aiccé zo bái? Nekkar bibi. Allar nobi hoódde, "Mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi khairul lahu min zawjatin salihah." Nekkar bibittú aró musolman ókkole Allar dór hásil gorí baade honó ekkán doulot hásil no gorí. Nekkar bibi hare hoó, "In amaraha ata'athu." Beçaye zodi honó ekkán oçal goijjé de óile beçiye mane. Ki goillé ó bái? Oçal goillé. Ela oçal mane de, beçir moncá mutabek óile. Ó bazi ókkol, hári batti gos zamaiya no zaiba. Aró hári batti órottún óro mozor loi no soliba. Ze beçiyain de baborottú mot aní beçare folaibó, e beçiyaindor hotá óro thek maribó. Hotá buzí faijjó né ze? Pegambor hoódde, "Mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi khairul lahu min zawjatin salihah." Nekkar bibittú aró musolman ókkole honó ekkán doulot hásil no goríya. Nekkar bibi hare hoó, "In amaraha ata'athu." Beçaye zodi oçal goijjé de óile beçi oçal mane. Ki mane de? Oçal mane. Wa in nazara ilaiha sarrathu. Beça zodi góror mazé góttu baáttun bútore gólibar fúañti fúañti beçiye dekíle dillán kúci ó. Thík asé? Beçiye zodi baiyen beci gunáre diyan gorí, muúgan zodi hala gorí, tiañra gorí, sullún noa sóri, fára gorí, mini odin hoiyé, iman bout adde óile. Beçattú gólile gom laibo né de, guccá no uçíbo, muai muai guccá no uçíbo. Íte zodi meçi hári aiccé de óile, maçóttu aiccé de óile, duk gorí aiccé de óile, beçi zodi fiañra dibo de óile, beçattú gom lage né, íba nekkar maiyafua no, íba botkar maiyafua. Ó bái, zar zar beçitte botkar nekkar aijjó ót faiba ya. In amaraha ata'athu. Beçaye oçal goille beçiye mane, wa in nazara ilaiha sarrathu. Beçir uzu saile beçattún kúci lage. Etolla hoilam de re, órottú thiañ no loiyó, ekka golla di ekka biya goró goi, nekkar bibi biya goró goi. Hoor ziín beçiye tuli aicce, íin zodi tuáñre fini no dahá de óile, cúnar ziín beçiye ki goijje, tuñí zodi no finor beci sáf gorí hái felaiba. Hotá buzón né de, hoorgún sáf gorí furai di felaiba. Iín cúnar to horodin hoilam, odin oçal no di. Aijja oçal di maiyafuain de goróde fini hái dibo óri en goile, hoor iín sáf gorí furai di felaiba. Iín hoor iín fini halla loi do bái. Tamate wa. Tal do bái loi dini hoor iín. No ke matara oda. Iín halla loi do hoor iín be asole ke mi da haito, haito. Wa in nazara ilaiha sarrathu. Beçattú zodi beçire saile ador lage, kúci lage. Wa in aqsama alaiha abarrathu. Beçiye, beçir fore beçaye song gorile, sonor motolob, óri tui borottún hát dinor din no aile tore din telak. Bazu maiyafuain asé de, ma bafe no zai sen goile telak gore, telak no buze. Beci mamala añára insaf goille bout fúni de. Telak, hát telak, 100 telak, gasór fatar telak fori faribó de. Ma bafe ejazot no aiyé. Biya gorí baade niki beça hátoijja bana foribó, beçittú niki baf hátoijja bana foribó? No mate wa. Hotá aibor hotá hoinni konora, aino kiyamot ónora. Niki maiyafuattú niki biya gorí baade, beça loi baade, niki beça hátoijja, niki beçi, beça hátoijja niki baf hátoijja bana foribó? Beça hátoijja bana foribó. Enaiye baf hátoijja, ken baf hátoijja, baf maye zettún ejazot no de, hettún góror bair no óibo. Íba botkar maiyafua. Wa in aqsama alaiha abarrathu. Beçaye zodi beçir fore son gore de, beçiye sonore fura gore. Beçaye son ziyan Allah goijje sonore fura gore. Tinna faiyo no de. Wa in gaba anha hafizathu fi nafsiha wa malihi. Beça górot no táile laingare mal hábai no fela. En hodún maiyafuain nai. Bout bisarot giyé, óde beçaye bisar diyé de, mui ekkán dettú guilla siyal banai dilum, yián ekka hoçé so, yián saile, óde folanare mui hóde udár diyum, folana hóde dibar laingaiya. Fua homma de, dolo óiyar fua biyai hóde ditiri. Hotá buijjó né? Fua homma de, uggwá Allar nobi hoódde, وإن غاب عنها حفظته في نفسها وماله. Beça zodi góror mazé no táke óile, beçiye mallor laingare no hába, beçiye nizor cáror din aitta háiya honikore suito no de. Ehón duniyar mazé onora hoói fán, abiyatattú aró biyata cóitan beci ói giyói. Cóitan beci ói giyói de. Fottí farar mazé report hoóde hóri zamai hóraf, tiyore bóuse hóraf. Mosala boyan gorí onora. Hóri zodi hoiccó tóile zamai loi hóri loi cong gorí sola foribó. Cong hoilé buijjó né? Tara tara dure táa foribó. Hóri zamai mati no faribó. Hóri zamai muharramator bútottu no óileyo, tara zere fua biya goille kiyamot foijjontolla tuáñr hóri tuáñlla haram ói giyé goi. Héndilla hóri loi mubtala ódde zamai en beci asé ya. Boin zodi hoiccó tóile báiyottún boin loi aró córiyotor mosala lori zaiboi. Beci beci zagar mazé endilla mamala ókkol ór. Hétolla boinottú cong gorí sola foribó. Ze boin tuáñr muharramator bútore, tuáñr motor saikelor mazé tuáñr juan boin bua gorai no faribá. Kiyá? Maiyafuain hódiba, óine muharramat boin muharramat óileyo, insanor fúañti bóle cóitan táke, لا تدخلوا على المغيبات. Pegambor hoódde, sahabaye keramor jamaat, tuáñra ze góror mazé maiyafuaindottún beça nái, hé górot no goilló goi. فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Cóitanna bóle maincór roge roge bóle sole. Óine, ettar mazé najayez taalluk gorí dibo. Najayez taalluk gorí dile mottor etolla tuáñttún hórittú tó, e zomanar hal, etta zomanar mazé fitna beci ói giyé goi, mosala lori zaibo goi, ze boin loi, ze boin loi tui mati faror, e hoiccá boin, hoiccá óile tuáñr motor saikelor bútottu no bua goráiyo, beçiyo bua gorába na. Ó, dehá sai de ikká tó buzte óre ikká tó aijja goi diya, hoiccá hoiccá maiyafuain, óre bóle 3 mail ot cek diya no fore fán, mogor motor saikelor bútottu aijjar goi. Allahu Akbar. Suke cót motto dekí de. Hare hoiyum dukkór hotá, kiyé añárar hotá no fúne. Moloi ókkolottú kiyé báiye? Eçé bout ki hoóde hoóde moloi age haça foribó bóle, moloi age haça no foribó né? Moloi táile de tuáñra ín gorí no faribá, moloi de dahái dibo. Bái o muhtaram buzurgo dustó, maiyafuattú cáror din aitta yián hefazot gora foribó. Hocóm hoó dibar o maiyafua fúni lo, hocóm hoó Allar pegambore formadde, Allare baade honikore zodi sóida goron nan jaiz táito, maiyafuare hocómore sóida gora faito. Héttor hocóm maiyafuaintalla. Ela funor tolor fat, funor tolor diyaré hocómore gocér. No gocér ze ela? No gocér niki? Onora ikká no, onora ikká maiyafuain gom ói giyé goi. Ó maiyafua, tuáñr hocóm zodi durottún duk gorí aiccé tóile luça honnát gusól lóile thaimot dahái no dis. Góra honnát óile gusól honnát dahái no dis. Longi óile thonit dahái no dis, samone gotta óile thaimor uore dahái no dis. Ín hudún no diya. Dene zo bái, tuáñre dahái loi de goi. E morotfua duk goittó ki meçe aiccé goi tar lagi de. Pegambore formadde honó uggwá maiyafua zodi nizor hocómore hoiya, hocóm durottú aiccé de óile, hédmot gorédde óile, gaa sibi dedde óile. Pegambore formadde maiyafua íbaye cára hát tula, cúna Allar rastar mazé sodka goijjé de, hédun bóle sowab faibo. Keén hocóm? E hocómore aijja ador gorédde, maiyafuar monca zodi fura gorédde óile, fottí dizainor hoór loi zedde óile hocómore ador gorédde óile no gorér. Atiya pegamboror bibi, pegamboror bibi ainde jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót ma duniyattún zaibar thaime foóñiccé goi. Pegamborottún Hozorot Aicare kamarat bái dofon. Bibi aindor hoto, mor bibi ainle, aidda ailla har háin. Foru har háin, toicco har háin, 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 fusallor. Aidda raidda hoçé mottó rait guzara foribó, foru hoçé guzara foribó. Pegamboror bibi ainde, ottai giyé goi bekkúne mocuwara gorí hoódde, "Ya Rosulallah, one aidda ailla honikka no haçaiba, onottún mone hoódde Hozorot Aicare kamarar mazé rait haçaiba." Buza foribó, ore hocomor goti. Buza foribó na de? Hocomor suk saiyaré maiyafuattú toiyar ói zaa foribó. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam rasta bai añçi zatte maiyafua, maiyafua uggwá dekké, insan hísabe maiya pegamborottún. Góror mazé aigiyé goi. Hozorot Aica pegamboror cehera mubarok saat aigiyé goi. Etún mazé hoór aró pegambor loi hajot fura gorí felaiyé. Bas, maiyafuainde en añára report diyé de asé. Hoçé mangala, hoçé waz giyé asé report diyé de, baade gura cíkka lode mo dhake zaite no de. Hoto onora dua hoto bakka, onora waz hoto beçi baijje toba gorí felaiyé. Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dorbar amanat Hozrot Abu Zar Gefari radiyallahu taala anhur bibi duniyattú entekal ói giyé goi. Pegambore janaza ada fori zettót maze koborot diyé goi, koboror maze azab ór. Ettór maze Abu Zar Gefari, tuáñr Allar Abu Zar Gefari, tuáñr bibi ki amol goijjé? Tuáñr bibir koboror maze ki azab ór? Ya Rasulullah, aijja óde nisfor raitta óde mui, añár bibi óde tahajjud foribálla uiththé, añáttu óde cahwot fura goitto mone hoór, añáttu monca fura goitto mone hoór. Añí zettót maze táikki añár bibi añáre hoódde, Allar waste añáre ekka kema goró na. Añí uzu banai ehón naloi aró mosollat diya giyói. Ehón zodi añí tuáñlla mil milak gorítte óile gusól gora foribó, tahajjud tán fori no faijjum. Hozrot Abu Zar Gefari lamba cúra hotá no. Ocántir atar maze fin no giyé goi, ettefak bibir entekal ói giyé goi. Pegambor hoódde, Abu Zar Gefari, tuáñr bibi tuáñre thaim dile tolla. Allar zate pake tuáñr bibi tuáñr dil hóraf goijjé de, tuáñre hoibar fuañti fuañti tuáñre mil milak goitto mouka no de tolla. Allar zate pake tuáñr bibir koboror maze azab dedde, azab dedde. Hotá buzó né, eén gorot hoi fariba né zaijja? No hoibo, onora gorot zai aró nika aib dóribo onorare. Pegambore formatte, ó maiyafuaindor uore Allar laanot, Rosulor laanot. Ó maiyafuain, tamam foristar laanot, ze maiyafuainde átor maze moódi no de. Ki no de ze? Ó maiyafuar uore Allar laanot, Rosulor laanot. Ze maiyafuaye nizor hátor maze mehedi no laga. Mehedi maiyafuaindor zinot, hócomottu ador lade. Ó maiyafuar uore laanot, ze maiyafuaye beçare háis no óiye aró háis óiye buli hoi boóut de. Bái, onora de Rosulor sóiyi hádis. Ó maiyafuar uore laanot, ze maiyafuare beçaye mil milak goitto dhakaye, maiyafuaye ratiya goijjé miri buli hoi cómo diye. E maiyafuar uore Allar laanot, Rosulor laanot, tamam foristar laanot. Hon laiggé né dela? Iín sóiyi hádis de. Bái o muhtaram buzurg dusto, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formatte, أيما امرأة إذا دعت زوجته فلتأته وإن كانت على التنور. Honó uggwá maiyafuare hócome dhaikke de óile, maiyafua ze sular maze zodi bát got goratte óile, salam utari dar goitte óile, pegambor hoódde, فلتأته, maiyafuattu hámaka foribo, وإن كانت على التنور, sular maze óile to. Etún maze aiyóre hócome kiyólla dhakatte, yar moksod fura gorí fela foribo. Foribo né de? Bái o muhtaram buzurg dusto, añára aijja zettót maze nizor bibiyaindor uore añára sóiyi kanun mutabek soli no farir. Bibire zeén gorí solabor no solair, Allar zate pake etolla añárar hókumot añárare zeén gorí solabor eén gorí no soladde. Hotá buzón to cúno bái. Etolla bái o muhtaram buzurg dusto, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze sistem loi bibiyaindore ador goijjil, pegambor bibiyainde ze sisteme hócomore ki goijjil? Ador goijjil. Héen gorí ador gora foribo, tóile añárar zindigi cúndor óibo diya. Ibá tuáñr honó gulam ainno de no, zendilla tuáñttún matá guraile, íbar matá sibi, tuáñr matá sibi der. Bazu thaimor maze íba tuáñttú yó íbar hédmot gora foribo. Íbattú ratiya gaa zuri uiththé dóile uiththé mone no gor, faní háito mone hoódde óile, tuñí hócomottú uçí faní hába foribo. Tuáñr hócomottú gaa zuri uiththé dóile maiyafua tuáñttú aní aró íbar hédmot gorí aró cis bis hábai diya foribo. Foribo né de? Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibiyainde pegamborore keén keén gorí ador goittó. Hozrote Khodijatul Kubra roziyallahu taala anha, pegambor Makkar maze zati zettót maze pegambor ó gatot zai aró etekaf loiyé goi. Hozrote Khodiza maiyafua keén goijjil ekka sa. Hozrote Khodiza pegambore Huda sallallahu alaihi wasallam olla mela fua sairó dhake loi aró bet bet haner. No hanibo né? Aijja Makkar maze mor hócomottú bafo nai, mor hócomottú maiyó nai. Accíl né ze hoó na? Mor hócomottú uggwá báiyo, mor hócomottú uggwá báiyo nai, boino nai. Añí ekela ezzon siyóñca fua. E mor hócom gator maze keén gorer hoi no farom, hoi aró Hozrote Khodijatul Kubra ratiya hócomolla bet bet duar uzu sai sai bóle pegamborolla haintó. Ó maiyafua, tuáñr hócom zodi baár mikká giyé de óile, ati raitot de óile, tuáñttú raitor maze doroza buita no foribo né? Honókkán mor hócomottú kessú óil né? Aijja tui ekká rait gorí aile mottor tuáñr hocom ore najaiz taalluk goijjé bóle tui setor, duk dor. Deri ki no dor bái? Hozorote Khodijatul Kubra roziyallahu taala anha, pegamborolla keén keén uggwá biyata maiyafua, zibare pegambore 45 bosór ot biya goijjé, pegambor 25 bosór. E thaimor mazé uggwá biya goijjé de maiyafua, iye pegamborolla hoddúr wafadari gorér, onora dehón né? Bái o muhtaram buzurg dustó, pegamborolla kule mal sodka gorí félaiye. Hozorote Khodija duniyattún zai bade, pegambore sóol ókkol zai bade, Hozorote Khodijar fuañijja suhali ókkolor hañsé endilla gusto ókkol fathaile Hozorot Aisha hoito bóle, endilla hoóde buri ókkolla keén gora forer? Etún ammade pegambor hoito de, "Aisha, ibá hon Khodija hoi faron né, zibáye mor fore foila cúruttún iman ainnil? Ibá hon Khodija hoi faron né, zibáye nizor mal molla fura félaiye? Ibá hon Khodija hoi faron né, zibáttu mottú fuain óiye, hono bibittú fuain no?" Beçiye zodi beçalla zodi yián laimme de óile beça hámaká ekkein lamibo, lama foribo ki no foribo de? Eén gorí laimme de óile musolman añárar zindigi cúndor óibo, noóile añárar zindigi cúndor no óibo, cúndor no óibo. Añára zodi beçi yián zodi girós boni de óile, añára zodi zominor mazé zodi beçi yián dóra ator mazé ana di félle de óile, órottú thiañ loi zodi beçire girós banai de óile, añárar duniyar mazé obai no táibo, obai no táibo, táibo no de obai? Hoó no bái? Etolla bái o muhtaram buzurg dustó, añárattún añárar góror mazé pegambora zindigi ana foribo. Hozorote Aisha formatte, añárar góror mazé 3 mac foijjonto góror mazé sular mazé uñdi no fari, házur uddá mani aziman hárai di. Pegamboror hono beçi ende hono sára abot maikkil né? Maikkil né? Ó Lontahalir musolmanor maiyafua, 3 mac foijjonto góror mazé sular mazé uñdi no fare de, pegamboror bibi ende sára abot maikkil né? Maikkil né de? Hoó na, pegamboror bibi añárar bibi óito bóle sára abot magiyaré zaito goi. Endilla beçar dháke táa no fore, zibáye añáre hábai no fare. Bái o muhtaram buzurg dustó, adá rait nicir mazé tuáñr bibire zodi tuñí hono ekkán goró de óile tuáñr bibittú mana foribo. Mainné de óile tuáñr bibi sáhabaye keramor bibire endilla fuañti jonnotot zai faribo, noóile zai no faribo. Ela añárar beçi endorottu añára gulam boni ki goi? Tará añárar girós boni goi. Eén torika, eén dostur añárattu ana foribo, ze torika loi maiyafuaindor hók maiyafuain deba, morotfuaindor hók morotfuain deba. Incállah fariyum ki no fariyum zo bái? Fariyum no bái? Allar zate pake añára biyaggúnore hén gorí aró córiyote Muhammodiya mutabek, din mutabek solibálla, añárare añctuwán ciz ziín hoiyé, iínore muúntu diyaré, iínore fissá diyaró, Allah ar Rosulor muhabbot, jihador muhabbot bec goríbálla biyaggúnore toufik dan goró. Incállah, Allah hoiyé din mutabek aññí óite onora beggúne amol goríbálla toufik douk. وما علينا إلا البلاغ وآخر